Iya, horas.
Mga barjolo, mauli ate manituata, mauli ate nang dita sa luhuna, naong marnaridig kami, paparan ni natoras nami, suang soni nang hamyak ka na martinodohon, sahat di paparan ni opong nami. Atong sianudus serep ni rohan nami, martami ang tuamata na martua de bata, di barsaur matua ni natoras nami on. Ang atong dapat kabarsaw dia parhorasan, nagabisigat jang umur sa luna, diaka paparan na tinadikon na. Atau ngamang pada nami asa alu-aluham ma. Tua mata nomor tua di bata ama anak doh todi berbadia asa totok di bagasan todi berbadia hami mangulahon pesta saruma tua ni natoras nami ima opuedo dolion. Baik nama. Baik Bang, baik. Nunga di beko yamang alu-alu tua mata nomor tua de bata angjak metong tuari namang yuton di budi-budian ni natoras namion dapat persaudia parhorasa dot akahai pason namar libagada dia kagoparanna suang soni dot dia kagajang ni umur atau ngamang pada nami asama korasi dia kaupung nami naung goparhami naung parjului alu-alu mamang asa totong dinamang ulahon pesta sarmatua hami asa tetong di bagasan pangarodotion do pangaramotion sian nang goparhami daupung nami tugas sinaga. Mauli ate mah di pasahat rohan nami atong tangima daupung inang goparhami tugas sinaga asa tetong dia kagoparanon na mangulahon pesta sarumatua di bagasan las di roha do olop-olop na siya na mata na martua de bata suang soni nang siyan daupung nami nang goparhami toga sinaga. Ato ngamang pata nami alu-aluhom ma tua mata raja inata soribada doho raja ni hula-hula di akana humaliang na asang dia tuari na manguton di ulaon pesta sarumatua ni natoras na imon ati adongan no namang dahumura kami di pangulahon nami di pesta sarumatua na toras namion asa tetong manuturi jala mga radoti na sida pangotok kami asa tetong di bagasan las roha hami saluhu na hami ko paran ni natoras namion alu-aluhom mamang mauli ate mamang pada nami asa si japur mula topa pai mahami amang godang mula-mula laos padumu ma tu godang sobat tu amat tanah mertua di bata. Ate mamang pada nami nunga de bekwa manggodang mula-mula asa mula na uli may mula na denggan lumobi ma di paparan ni natoras na may ontuari na mangingiton di saluh na diya ka paparan na ang iya matong asa sumpang sopadot na matua asa binua matanoliat menay kudotano di paparan ni natoras na mion diya kaya nakon na suang sonido diya kaburuna suang soni manok diya hamiyak ka na martinodohon lihat persaulian lihat parhorasan los martabat tong pasu-pasu siya namat tanah mertua di bata adorang so di bain namat tapar padde godang lihat di hita tapasahat jo pangaritarina tu namat tanah padde Rowa mo. Idea na tapasahat jo ma Kaburui. olo on nama pamuhay di hita itor tipos matabay no tu mata padde iya sadar rohata. nunga ma sigo bata sigo tabay
Ya, Jadi kembali di ke daun nama tua, lihat persaulian, lihat perhorasan, ditumpahi di mana di pasu-pasu amat tanah mertua de bata, laos manupahi matang yang ni oputa nang goparhita toga sinaga. Atau ngamang padanami, asa mga lihat gabe, lihat horasami, di nama parsar matuaw ni natoras namion, paju amang godang lihat-lihatin. Lihat tuh, lihat tuh. Iya. Iya, Jago nih, Jago. Iya. Iya, semangat, semangat. Pak Dudu. Toro, mano, toro.
Ya, ya. Ya, kembali ke tempat. Ya, bola mabur. Iya. Iya, Horas. Horas. Hiado tabegi ay do hua doay. Dos ni roha si Ben na sao. Narak ko sa kanong mate. Nang pe na marhamaranggi hita adong tinuduhot tahalakon. Alahalaki mo na suhut. Hita mamaniyuk. Asa itor sahat tuha sahatan nate. Na marsipasorot dami. So ni marohat narak ko te. Dos rata. Oh, ima siusiuki Iya. mapohol-pohol ate. Oke. Oh, lo song ni menta do surat tak. Sesuai do konsep. Konsep na sa nganon. Tangka majolo pinopan ni opung ta juara tua suhu bolo sudi. Baru hita suhut dan marhamarangki. Jadi nasida peparan ni opung juara tua somai tempat hita maro. Na ungisi masudi ate. Oke. Siano manon ate sibo barisan. Oke. Oke. Ah. Mama, kudak tapak. Atong amang padanami, tinang liat panggabi a parhorasan, tangi matong amat na martua de bata, say di sahapo matong pasupasuna, tubona hasuhuton, suang soni nang dianak boru-boru, suang soni nang dihami na marhamara. Iya. Atong amang padanami, Oh. asa marsiolo-bolo kami, asa marsipar saurat dami hami di bagasan holong na siya tuhat tayo. Didok na matua tapulan na si bagading di atas di banding-dingan, tuari na mangihuton, disuhut yana doh boru doh na maramarangi, horas marsipay iringan, totong marsitukul-tukulan, jala satahi sa uluan. Ato ka magpanda nami, paigodang siuksik, asa marsisuwakan. Iya, memang, memang. Iya, sambung, sambung.
Siu, Mas Siu. Iya, rabat, rabat. Rabat terus. Iya, rabat, rabat. Iya, rabat, rabat. Iya, horas. Oras. Oras. Jadi songan ini mati ita teh pinopar niya pungta. Songan ini niya kaputan na parjolo asa tapulan ni si Bagading di atas lipat dingdingan. Horas mahita na marhamaranggi, horas marsipairingan songan ini manang buruna. Matutup. Obat tu ada akan napinukan niya puta. Martording dito nga ni Bagas dohita.
Alay atto na begubotong lumalang, aladong di timur, adong di selatan, di desa Nawalu. Molo pe anon, adong na parsijuloy mula kate. Parsyatu sa kita, alayang go, tupak pangurupiyon, dihita na Martinodohon, dito nga ni Jamuman no di pasahat tami. So ni madohonon nami ate, di hamubo na suhut. Baik kamu halus na. Keno di si ipatakas sami gora-gora nami Tuhan mo ate. Ay nadaido do ba keluar buru ningon tak seman nakikan. Ate buat itu, Iya. kamu halus muna. Dos doro ate Ay, dia. sikan haum borui. Oke, nggak satu lebih baru. Jadi asaro tekas sebelum satu si tio-tio buam majolo taringot tu dabar nindak kana Martinodohon upasuhuti. Iya. Jadi hobar tu akan ang tahasa malhon di son. Molo adong totu adong do di hitaon aka hita na ro sa parbuluan. Molo di parbuluan tu pak debata mungkin saya tahu do pe ada parbuluan ni ala di son dang na mga rupak ko ni hami. Na badinggan to persaurata do hami di son ala nung atu takas berjanji hami dia kada bertai nung tajalo may molo pe hula-hulat na majalo. So kani may naraku. Jadi sika ni upasuhuti adong dotong sakay siwu ni Haibona dihita na Martinodohon. Jadi buah kamu matuson do sada tanggalan rukung di boru ni na Martinodohonon. Molo boru suhut ala adong pen nong gora-gora te. Ba isiman non pasahaton nami pasahaton ta jabar nasida tong tanggalan rukung guarna. So kani man naruhaku. Ya, dia cara muna buru Sana, man Ma. di pasaha Jabar. Alo. Oh, Jabar suhuti nama. Jadi jalo hitaon. Hita suhut nomor Martinodohon. Ay, hu? Olo jalo mo jokto. Ido. Boru May ni hita paparan niyo punta magna ama sa huwa. Iya. Kung mayroong iba so jabar hita te. Tung songono penlor pamabagi ta las maruhata. Oh ya. Dos maruhata te. Jadi ni omma musi di boru ni boru bere ibebere ni opung ama sohahuaon. Iya, dia borui. Boru. Jalamu. Salah borui. Adong rosi hotang ison. Ay dia. Iya. Oke, sada jalo mate. Amu borui. Pardua hamuan nodok kelengmu ima ibebere nami ate. Dok bere. Berenami. Iya. Iya. Subona. Oh. Jadi Wain na boruta. Jok mejodo sahat. Oh, adong song kusi-kusi di Eh? boruta. Nga sahat. Sibu di Hebona, di Mona Suhutu nga sahat. Iya. Nga. Jadi songonon. Dihita sa luna na. Manang nabuhape. Ang kataba ni nauli, taba ni danenggan. Hasamanata, ikukusiw kami doha mo ba? Humahami inaburuta di son. Naraku dos marwata te taliatik kisatokin ada orang sohasatan. Ate, kujalo hami jam bernami husiw kami humahami pihamudang dope inna. Jadi Oh, jadi- pasatami tik itu hamu baru. Ada surat tete ini. Akrajani hula-hula nami ala dilihat kamu do songon sangap to hami buru muna dibaga seperti kianon asih matuturuhan Tuhan saya dilema di hama kegejeng nuru akasehatan kino tujulan nyari songon ima di hamu pada nami hami sian uduran di buru neng Roma manobba raja ni hula-hula lay isima godang mula-mula isima godang liat da isima sa sudi do godang soba Iya. asabay kamu ma amang padde nami Kau dok konaking perjolo asori tahi tau nganingku Naringkas na iba emang pada namin. Oh, ringkas-ringkas daun ng palaman.
Iya, Pak Ica. Bang Aradita, Roberta. Iya. Iya, langsung masuk, masuk, masuk. Rabat, rabat. Iya, rabat. Lanjut. Iya. Rapat terus. Goyang. Iya, baik mana burung, baik mana burung.
Iya, rabat, rabat. Parikas Namboru, parikas. Tabereng waktu. Ya, rabat, rabat terus. Tabereng waktu. Iya. Iya, tabakin tinggi. Iya, rabat, rabat Namboru. Iya, oras, oras, oras. Wah, Namboru, orang Presidio nomor. Kaya majalah horas dihamap karaja. Si dono nami ate, kamang boru na boru.
Anong nabe? Asahatan pate. Oke. Jadi sa kanima, amang pati nami. Sa kanina doon si Tio-Tuan, ni buat mual Tio di batu panuhatan. Pedamang si Tio-Tio apeho tu hasahatan. Horas! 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 Oras. Iya. Jadi taurang gini paparan niya pungta toga sinaga dinang sipul di tortorbona suhut. Atong tauduti dia kacarata mulai sian pai dua ni suhut. Sahat di paparan niya pungta toga sinaga. Karena di denang di somahita maratapak kita tabak kepartikian. Sian pai dua ni suhut. Saat di paparan niya pungta toga sinaga. Iya. Ay panamunomon na ba? Ba naman? Asa mga radion, paparan niyo pong namin toga sinaga. Iya, tabarapan tuson naman. Tabarapan tuson. Iya, kami orang. Iya, horas, horas. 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 Jadi songono nate dihita payu dua ni suhut tabayan no katata baru si Jawa para no pungta toga sinaga boru bere. Ala itong tabak kepartikian. Sonari nga nang jam 11. Jam 11 sonari. Jadi tar songono namang suhut. Oh, lamang, oh, Nasa lamang. na suhut do hita di para no pungta toga sinaga. Alay manang bohape taralat do wakton asabuy secepat mungkin. Pada maksud di si ada orang somara cara hita di naroha hanggi di para no pungta toga sinaga mulai saat pada ni suhut saat di para no pungta toga sinaga di sian non na mula-mula na laos di sima liya na laos di sima hita na marsio lopo-lopo na te. Gabi, mak. Gabi. Siya nuwang enope asa makatay hita na barjolo siya pa dua ni suhuma. Marito hata mahuli natin ang hita lumobi manang di para ni pungta toga sinaga. Molo ditikyon nung atakas taboto dinaung saurmatua sada aman at holongyon ima opwe dodoli sinaga. Tentu sahali moru bilang-bilang siak kita siak tonga-tongata dinaung pahorason na torasta opwe dodoli sinagon. Atong totong di baga sa tangyak kita di para ni pungta toga sinaga boru bere nang ibebere asa totong di baga sa padyaw ni Tuhani di aman at holongyon asa gabesahat ibana na parjabari mana di inganan naong piranari ni Tuhatay. Atong marhitay di hopar parsarumagaw ni natorasta ima opu edodoli di son di turut berduka cita di boparan yo pungta toga sinaga boru bere nang ibebere. Atong dinautikso sa dia pe natapatupa siya dos nitahita ima songon idahan ni Pargusi nabuy tapatupa di paran ni oputay asas dititik matong si hopa golang-golang pangarahuna o tikso sa dia pe nabuy di papungu paran ni oputa toga sinaga di idahan ni Pargosita di namangulahon sa urmatua ni natoras tau kita tuari namang ito tuhat debata matutong na manggohi pasupasuna. Matuto. Sa luna. Hataw pe hatatabasya kita. Bere, ibebere. Sarahata mo to. Gabi masala oras. Ato nga mang pada nami. Dinong mga rade hami. Suhupay dua di paparan na pong nami. Tugas sinaga rapdo hasuh itong bolonon. Disima mang godang mula-mula. Laos disima godang liat-liat. Laos disima nang marsiolo-polo kami. Hami na marhamarangi di paparan na pong tugas sinaga. Padumo mang sitolusa day mabay naman. Baik, nama. Iya.
Radita, Mang Radita. Iya, Jalo Ita, Agita. Iya, baik Saida, baik Saida. Iya, lihat tuh Nina, baru Nina. Iya, langsung ke meja. Oh, lihat tuh. Iya, rapat. Tuh meja, pasang tamu. Pasang. Di dia meja. Oh, di sana.
Tumeja, tumeja. Raba, raba. Iya. Iya, horas. Oras, oras. Jadi, Ija, padi posita majotuso. Jadi, pos maroha, naung marsio lopan-lopan, jalan naung marsialusab manahita di si, dia kamulatehon, dia kanauli akan naringgani, didok na matua, hodong dopahu, holi-holi sakalia, hodo au hita na sada na serina. Kebetulan nung ajam sa bola sonari, asabuyan no tarkejar waktui. So na din sa kapiroha te. Jadi Dos so manaita. nima. Ola, ola. Dia mu paduan dusun. Ola. Nau hatamu na Ola, ima ola. tanang marsya mo Gabi dia masalah, maita. gabi masalah horas. Gabe horas. Ya. Dos roata. Pasatu paduan disebut. Pohumarai di paduan disuhu. Percebaran. Pasat tahu pasat tamu. Persirik kabor. Iya, itu si masatan na. Dia persirik kabor. Oke. Kamu. Jala Iya. mahore. Baru tu boru. Dah, di paparan na puta tugas sinaga. Oh, tugas sinaga te, tugas sinaga. Ah, Kamu iya. sa jam di man no. Si sudah pakata tu pagulan. Puto ka sinaga Tugas majoso. sinaga super jolo. Amang baru. Dia. Tugas sinaga baru super na jolo. nababak ka. Ma? Bere. Oh. Bere. Matutu. Atong amang padanami asa tinahumul tiyo binaku panguhatan bay mamang sidio tiyo laos padomu matu hasahatan. Bayan, babang, bayan. Sada dua tolong. Oras, oras. Jadi Bata. Hula-hula na tulang mamubus. nami pamubus sagala si tumorang si hotang sagala si tumorang si hotang rap mamu tulang doho rajai tulang mangihut nami si jabat. Ang pamupus marga si Hotang. Alanong nga rojo-jo niya mang baruta raja sinaga. Romay tatuson. Dihita marga si Hotang paparan niya puta si Hotang si Kodangulo. Paparan niya puta si Raja Uluan. Suang songoni do nga sa pedal si Toga Marbun. Rodi boru bere do tibebere. Asa sa perdalam mahita. Lau mga dopi jojo niya mang baruta raja sinaga di son. Siano ma perjongjong ta, Romaita. Ta sibitu ama, boru bere bebere. Alanung aro jojo ni amang boruta, kargalengot ta. Asa marna tapak mahita mga dopi jojo ni pargalengot ta marga sinaga. Sa pardala may tamang, molete. Jadi sa konima, sesuai dos ni roha de do raja ni pargalengot ta marga sinaga. Tarlumabi mahita hula-hula. Manang napiga-piga padjauan ni Bonasuton, ihita marga sagala. Ipamubusom mahita sada. Siya dos ni roha de inamaria raja. Pangulian ni namarhamarangki. Sada hita parasidoli. Jomang godang ya sa hutong Muhammad. Alay di tempat mahita lah, di tempat mahita. Baik namang. Iya. Oras, oras, oras. Dinaw ko to Muhammad, daw pong nami sahab ma Tuhan mo na pong doli partikiran no. Mauliate, jadi sungo ni mahita ba? Tarlumabi mahita pamupus. Sagala si tumorang na chotan. Ise mahita mado hatata, sada hita. Alaung basahat tami bogo di alaman ni pargalengon nami marga sinagaw. Bain maju amang godang mula-mulay. Asa marmula gabi marmula orang.
Iyo, marasokon na nirot ni nama dua te. Nibuat tanaw liat, mabaik hudot tano. Bay majogod ang di asay liat, hami jo amang boro namin na sarmado. Bay namang namaronan, baga bay. Boru, kamu bersiap, Nunga? Oke. Jadi iso kani mate apar kas. Gabi map. Iso nagpasaton nami ma. Eme na marludu. Dohot rudang marata. Dohot. Akay sina.
Amang namalo nami. Asay basa tami eme namar ludu. Waka pinoparno bajo na hopar husiba. Ya, bersedia kita. Ya. Patarida. Oras ni kalogi. Ya. Rohita. Ipatarida ng Toroparibur Pinoperni anak Pinopos Namyo.
Iya. Oh, iya. Oke. Jadi songonima ihamu Oh, pergelegon nami marga Sinaga. Gabi tulang, gabi. Nakiung ay pasatami eme na marludu. Gabi mapung. Say song katani eme na marludu ima. Say marludu ma hajol maon marludu. Matutu. Manang ahape yulahamu. Marhiteho ni permoding ni amang boru na sarmatuaw. Say dapotan akapag-pagkakalaman. Matutu. Ibu kami. Jadi song-song ini naking darok ni aparasi dulu nami. Diwa kami do tong boraspir. Asa do horon na matong sok katani na matuay. Pir main na boki bahul-bahul doang pasalongan. Pir matong to di muna salhuna perkelangon na marga Sinaga. Saya jom-jom mo di hamu. Matutu. Jadi naking ang baru pas bagi hami do naking katani amang pendeta tapake te waktu. Jadi tungpe jepe siak kami pamuku sudah launa mereka situ barang hata siang dia matu hatta mama na semua matutu. pas hata mi ma do para seluruh na mereka si hota. Olate. Mauliate dia muna para nami sa panglana buru. Tu amang baru Raja Sinagon. Amang baru Raja Sinaga. Gabi pung. Lumobi ma di pinopan amang baru nami nasaron batuaon. Molo hatani emen na marlidu na king. Sada padoha-doha midisi. Oh, no. Molo petung marga segala. Na mabuan. Alayang go di hatani boraspir. Siya kami tulang muna marga si hotang. Sekaligus madoho pangulian nakingani. Dono nami matong tuhamu song do na matua. Asa piri mapoki baul-baul pacalongan. Piri mato di muna saluna. Lumobi mapaparan namang baru kurasar batuaon. Sadile tua madiamuna akapang. Matutu. Ima atas yang kami. Hatani boraspir. Mau lihat ma? Uduti mama. Gabi tulang, gabi. Istilahnya. Tungi sepe hita percolo pasu-pasu na sadado hita tong. Jadi songonima amang boru. Gabi matulang, gabi. Manang pinopar ni amang boru namin na pitu. Sahat tu pinopar ni amang boru na sa ormatuaw. Takas doy iboto hami. Tarlumobi ma bilang-bilang niya kapargelegon nami. Gabi matulang. Ali perjolo rin yan pasaton nami pasu-pasu. Tarlumobi ma ipungwaton. Asa sahat sudah kanauli. Perjolo ma jonya pinopar ni amang boru Gabi. pesta hono ni baga sa sadarion. Kujolo manasida. Ono manak, tolu boru, sada pahaw pupangwari. Merbaris mahamuda tong ron ng mga napasu-pasui. Halo nami. Asay pasatami pasu-pasu aku sudah pinopar nami yon. Baing ko ng pasu-pasui. Lihat to kusan. Oh no, iro. Baik. Bagak ba naman, bagak. Buat terus.
Mampu Pagwari. Lanjut. Yo, Saranay, Saranay. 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 Nyon, nyon. Saranay, Saranay. Sepur-sepuran. Buat. Horas. Tahu duti mamu saya telah. Asasik kok jote. Pinok. Tapak ke pertikiano. Iya. Masa pilih bahwa pupat. Oh, no. Saranay. Yo. Iya. Horas. Tahu duti mamu saya. Godang pas-pasui batong bain. Baik. Terbuat tok pasal. Iya, maju. Dapat ula-ulata. Iya, liaton matulang. Liaton tulang. Liaton tulang. Iya, dapat ula-ulata. Iya, liaton tulang. Iya. Liaton tulang. Iya. Nah, liaton tulang. Iya. Oke. Lanjut. Iya, boru. Iya. Lihat tulang. Iya. Iya, lihat tulang. Masuk. Iya, lihat tulang. Iya. Iya, horas. Iya, lanjut tulang. Jadi sopi bain. Tabereng pertikiano. Iya. Baik. Maju. Sepuluh ada. Ono mana kono boru. Anak Indonesia kaman. Iya. Lihat tulang. Anak Indonesia nomor 2. Anak Indonesia nomor 3. Anak Indonesia nomor 4. Lihat tulang. Anak Indonesia nomor 5. Oke, lanjut. Baru bersiap-siap, baru disiap tangan. Sanggoman. Iya. Iya, masuk. Iya, lihat tulang. Boros nomor 2. Iya. Ya, boru selenduna. 2 umat jala boy di dekat ni. Ya, boru. Ya. Ese lebih boru nak boru. Oke. Wah. Asa anak itu boru kau. Adong na isor pitulang. Oh, ala soro. Isor pimatulang sonia. Iya. Kung pesongoni dalam di paso-paso na boy terbaik kami hula-hulamu pamupus segala situ orang do si hotak. Si dohonon nami basa utong marsijujurak kita. Oh, lo tulang. Marsibolisam mahitayak ka na humurak. Asa boy dapat hita kasal si roha. Oi, matutu.
Sidohonon nami terlumobi mahuamu amang boro nami napasikop pun ulaun ni amang boro nami on. Oh, lo tulang. Pas do songon hatani na akajol manuain, baga pe inai pinabaga ni kabayana. Baga pe ulaun ni pinabaga ni perhatana. Manang namo hape ko saha do parhata. Baik kita ho parhata sada. Yo, Amang boro. Gabi tulang. Molo habi posrohan nami. lo tulang. Iko pasikopmu. Ulaun ni amang boro na nate. Sa ilam hugacang na mahurmu. Lahumalo na maho. Songoni mahatanami. Siap hula-hula. Pasaha ma. Iya. Langsung mabuk sa atong pita. Ido. Jadi hurak ka pesoti na anak king ba? Ate, ay nang mungkitutu do. Aka marbere nang maribebere. Berarti onom na mo na tulu mabere. Tulu ibe ale par sangkom ba to? Oh, Sang goma mabet. May uloson sa Dua-dua. resorti. Dua. Sa de uloson sa resorti. Oh, lo sada ula so sara sorpi. Pinta Tamere pertikyan ba? Okay. Ate. Baik. Sorpi tolu, sorpi. Unga. Ay, So jojo naman do ang tulang. hilanya. Iuloson sa re ini Oh, lo. Baik naman naman lo nami. Musik. Oh, lo ah. Baik. Pasaha. Ya, sa baida. Bolu. Okay, lihat to ng tulang. Masuk. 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 Ba? Okay, lihat to ng tulang. Sorpi sana, sorpi. Sada. Sorpi. Ya, oras. Moha amang boru ay narong do penahura. Jadi so ni ma dihita, siyan hula-hula sagala. Iya semerohat tong akhirnya sibe, alas semerohat ta. Unang marsugo isong soliha muha. Kung mabe tulang, ados werohan Tabi namin. majalah horas pasar, tabi mahuap para namin. Uson patong ro, kanido, Iya. uson ang para. Sang bari sa taute. Mga lawa tuwida. Okay. Tabajonok tison. Siya ka nga dito. Sang bari sa tanak kinganima. Nasi tak may sude akan nataulahon. Gabi. Alana toro pami pamupus. Gabi. Jadi hamu aka pinopar ni amang barukon. Gabi. Kami pe siap pamupus hula-hula muna marga situ orang. Rodo hami. Gabi. Pasahaton nami do ulus pasu-pasu marhitehon amatta dewata tu hamuna. Gabi, Ang giat gabi. mulai i pernako ni mata nerion. Takok matong di hamu pak saulian takok manang. Madudu. Molotong song tipis pian non nabui terpasatami. Songon ulus dalam ni pasu-pasu siya namatta dewata. Balas maro hamuna salu na pinopar ni amang boro nami. Madudu. Jenaking amang boro. Gabi. Gabi. Audang abama, nyan daging posodo pe. Ada yang goy dayeng atat dang adong. So, bain amang boru ma, so super jolo imuse. Imajo pasato jo perjolo. Mauli ate matulang. Nung mga radi, mga pasu-pasu hami. Siya nakadaw pungiba namang partner parto si. Maju ita, maju. Iya. Iya. Logo dia tomator sa. Okay. Logo mapungundur. Mundur sa. Iya. Okay. Maju. Iya. Maju terus. Iya. Iya. Oras. Iya. Perkocin nami. Iya, maju.
Iya. Horas. Oke, lanjut. Udah foto kami, daupung Iya, hojo. Maju. Iya, horas. Oke, lanjut musik tulang. Tik. Horas. Baru terus temang baru. Au sono nang baru dah. Siak kami hula-hula mu nama. Dapat temang baru. Iya. Iya, tomuhita masuk-masuk. Iya, alam kita masuk-masuk. Udah tak. Iya, horas. Oke, lanjut betul lah. Udah ada pion. Anak-anak dia, anak-anak baru nami dia. Maku anak-anak baru nami, tolong ada yang terida. Horas. Ibu toh kami dope, adong dope, dang saya dope. Alana sa ulom munon, gorakin orang yang boron, ayang borodon na. Oh, lo tulang, oh, lo tulang. Letong, itu so, nata, parpu dengan borote. Oh, lo tulang. Sadanay, sadanay. Iya, horas. Tung songoni penaking nabuhi terdapat pahami. Sodalan ni pasu-pasu parhidehon amat tadi bata Tuhamu. Sayang dia metong tinggil amat tadi bata mangapihaw pasu-pasu ni. Terlumo bima Tuhamu akapinopar ni ang borkom. Mauli ate ma. Mauli Bukasan ate, tadi ma tulak. acara otu. Saya pangalanan baru. Bro, makasih hotak. Mauli ate. Beri sa parujung. Kape molo pusak ni pestaon isot. Ikodos dorata bodo hami pida hujuon. Ijolo pami jolo. Molo.
Gabi itulah. Dihita marga si otang buat kamu mo son. Gabi Ay, itulah. si pasatot te. Ang gohami dia kapapenan, hupastihod do talo amang bor. Taruli do kapasu-pasu Ya, itulah. dia kapapenan, hupastihod do hami talo. Hiraso tarutok kami do na binani. Apara nami sagala do si tumorang. Na jelas talo macalo hamu hubereng. Gabi itulah. Ya kan, ang gusahaliot talo mangaliak kami. Alayadok katan na madua madok. Gabi itulah. Sada silo pagadong, dua silo papuli. Molo sada-sadapin no kujuhan na kamang baru. Poparan na mang baruon. Poparan na mang baru na may tuwan na julo. Sudi Gabi itulah. Gabi itulah. Gabi itulah. Lasro mo na namang baru da. Gabi itulah. Apalagi paparan na mang baru kon. Urania mo na ba di tanong parsilahan, adong na di Surabaya, adong na Ibadung. Nggak usah lagi martodong sama si Otang. Pilik niya. Unaksongan niya. Jadi, imaeleh-elek ko parjolo ba? Jadi, maulate madituhan, maulate manang dulat tadi hati haon, manguduti padohan ya kadamang, Gabi itulah. ala tulu mahula-hula tulak, partikyanon nasa ada dohami. Gabi itulah. Jadi, malos ya kami tulang muna marga si Hotang, nahudok nakingan do, tarikom muna turoha muna. Gabi Molo itulah. pehu bilangi hami anon, sa sudido hamu dapat pasok-pasok. Na parjolo hu boto hami, poparan ni amang baru Iya. kuna sa rumah tuaon. Onom may anak, tulu Tulu may boru. boru, tabasada mapahopu pagwar. Masuk maju hamu, Mangarade. akalay kuna So burju. kita papupang. Molo hami mamili musikon, hasahatan ni pasu-pasu, poparan ni amang baru kon. Unang beko sa porono, sadok molo nang mapenggodang na ho, na mga peo pasu-pasu hami, kasihnya seperti sungai. Hai. Mama, Baik naman. mama peo kamu ma. Ba mamang, bodo godang mapekasihnya. Boy. Boy niya tulang. Boy doon yan. Tupa ba eh? Idok patay. Idok. Alam pa mo ito. Iya. Togo. Iya, masuk. Lanjut, ulang marinig ko. Bukan rapok mo na eh. Iya. Harus. Ulang maluon. Terus. Bawa po pangguara. Bawa po pangguara nakti. Iya, masuk. Iya. Oras. Oras. Mangudo nami. Asa wape ko ako kampe supatu ang baru nami on. Ba magudang namang. Atau patok tiup pa mo sentro mangere di las maroha. Iya. Atau patok kamu ulang anong nasa napota. Iya. Oras. Pergosi. Asa wape kami parhite di paso-paso tu amang baru namin na baru namin oh.
Tong mabaing godang naman kasihnya seperti suka. Gabe, gabe. Tolong. Anak mak. Iya. Horas. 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 Amang baru akan aburju Raja Sinaga. Gabe tulang. Gabe. Molo husuk kunan non adong do penaso terju amang baru pasti gudak. Alayang ko sidohonoku sada silo pagadong ma dua silo papuli. Gabe. Molo tung songan ibi perhatian di pasu-pasu siya kami tulang mo markasi otak. Saluhut na duha mga nami dapat ang uli. Jadi tong ma songan nabi na ni akadahahang naking ala tong parsina buli iba. Sejuk do roha molo nang teruli iba ate. Yang manang mo hape dinggan ulaw non na pinadinggan di parsina. Saya berkuah mang baru aju-aju akau ngutu tidak. Gabe pa tulang. Aw mga pihon. Ay, mapasa, mapasa. Jadi, boha, parjolo jo husuk kun damang sagala. Raadong do siya kamu na manguduti, hula-hula na poso. Songod dia tabad, nang mungkin ramar sugo bitarok. Ami maparjolo mga langsung kum manak kupaulak mamusi jolo tuho. Aduh, serah. Atong-atong pete majo sa ugo. Jadi songon ima, naboy tarpato pahami akamang baru Raja Sinaga. Gabe tulang. Sa rodi akay boto nami, beri do ibebere nami. Lumobi ma di pinopar ni amang baru nami, nasa urang batuaon. Molope tu kurang amang baru papenan nami. Ima, Kurang masay siapa matangmu. Lobi papenan nami ng parisya nami di partikian. Lobi sangat, lobi harta. Ima, Diagunan duduk. kami. Imata nami, maulate Gabe, ma. mamulate ma tulang. Jadi, muli ate mah, lulopolon namar habok ni Roha. Gabe tulang. Sisuai pagkatiot taday amang baru inamar ni Raja. Gabe tulang. Gabe. Inamasuk pamupus sagala na isima pangulian Gabe tulang, gabe tulang. do pangulian ni Naposo. Unang gabi duhali. Lula hita tersongoni dos ni Gabe Rohat. tulang. Gabe tulang. Jadi songoni mate dos marohat. Gabe tulang. Gabe. Jadi siya pangulian ni Opuan Juma. Opuan Ju. Persiapon onom. Ang namalo nami. Bye. Barbar sita. Tor. Bye. Iya. Masuk. Busan. Masuk. Ya, Horas. Oke, pasah. Oh, pasaton. Sial lai patupal mamause. Sadama hulayo sadama huito na baru na upat nai atur hamu ma. Oh. Ya oke, unang bersih bereng ape. Unang bersih goita nandope. Toka. Itu musiknya, Bang. Tabereng pertikian.
Ya, Horas. On, siya pakembar maraw natin. Tama mo sa tuhami, pangulian ni Opong Sinomi. Sada mo tu Opong Sinomi, sada ma tu berenami panomi, persanggoman anak na, sada ma tu boruna na depi, sada ma tu paedo, sada ma tu pahopu pangguari. Iya, ngajojor beben na tulang eh. Mga radita. Baka mo man ako parang siya man. Sa pasatan, sa kapas-pason. Horas. Boha. Jadi setiap iba, dia muna ka bergandali. Oh, lo tulang. Tung sokaron. Nabuhay terpapungkami akta bergabuna. As marwa muna. Sitong gimo tu gula at simo tu sina. Muna natin ba? Mau lihat eh. Si kok besyak kita marga sagala boru bere bebere. Gabi jala horas ipasatami ho para nami. May hamong pargalingon namin marga sinaga manang Oh, pinopar luto lang. niya mang boru na sa rumaduaon. Monotumpe. Anon ipasatami kaholong. Kuha mo sa luhu. Keluarga namin las baruha mo ate. Gabi mga jala horas. Oh, lo tulang. Ang baro namin. Gabi tulang, gabi. Molo patong songonin naking nabuhi tarpatupahami sa ulos gat tinipaso-paso siya namat taribata dalan ni paso-paso tuha mo na. Songo padok din matuay ma. Titido na tinopa golang-golang daw tong pangarahu na. Tungotik tipis so sa dia. Pangalian namin sa dalan ni paso-paso tuha mo na sa luhu na kamang borunay. Ang giya matong amat taribata mga peopo pasuna tuha. Hey, matutu. Kami na marhahamarang sa pangalap boru. Oh, lo tulang. On siyan hula-hula pangulian niya ka anak niya mang boru nama akan namang uduti tu hami marga si hotang. Oh, Gua lo tulang. kamu tu son akang lo taminang ro tu son abang. Dang si guar-guar. Dang si tudu-tudu. Alay ang guna pasti ikok kamu dotong lujan kami. Tahu kamu Oh, mas. lo tulang. Na pasti di hula-hula pa juwo parsiat manakula-hula na poso. Marhitehon helaku amarumi may. Dangi, ujulo mamu hela. Iya. Tugyo kamu masudi pahopuking apiga tahe. Boro. Suang soni madisaluhu amang boru nami. Boro. Paparan amang boru nami on. Molopet tung songonon. Hela dotto buru parro nami. Sian hula-hula marga si hotang. Boro sara, boro sara, boro. Boru, Dia nak pakai kurang. yang sara boru. Sotong maju surah mereka, lasro amun ada helada. Bado hono masonder na matua, asa martata mabaringi marurak majabi-jabi. Piring matod dibandingi dihamu. Saya manupahi matong oputa mulajan. Pai musina. Lanjut. Lanjut. Iya. Lanjut. Torso kamu. Ya. Iya, horas. Horas. Amang baru. Oh, lo tulang, oh, lo tulang. Marite hula-hula pangulian niya ka yan akon niya mang baruon. Malapit yung songon ini butar patupaham ya ka mang baru. Keputusan itong gorajat tadi dia ka pada datoni. Oh, lo tulang. Alay oh, lo mo tulang. itong songon ini pabenan nami. Las maruhan di daging, las maruhan itu di damang baru dah. Udutusin na ng sidahonon nami.
dinaroha men nung mamoholi. Manatawa dong siya kami hula-hulam. Robongan ni pamupus. Do robongan ni hula-hula na poso nakki. Iya tuh lah. Molope adok kupya ko kami di si. Tong dodonon nami sondok na matuya yamang baru sada silop pakadong 2 silop papuli. Molope adok kupya kami nototuna. Subido Gabi tuh lah, hamu gabi. dapotan uli. Imata nami yamang baru. Upasatami tikyot hamuna. Iya, mau lihat itu lah. Tapi abang baru udah sudah kamu pinopar yang berkoda ala ropuku arok kape oti nasalaw. Jadi unang itu kamu dah Oh, lo tulak. molo petung persinggoman Tagyo kita, padok na ulo lata. tulaiku pamusin do aparam nang songoni opu desi husok kamu coba. Senggol roh ku ba olo isu isu roh ropung bat butuan ai olo Usok kamu bang. Alay songoni Asa patimen na bulong sihala lo mabulong ni upupu. Tangi ma oputta de bata makorasi ma sahala ni daw po Ma tutu. Buha ngaya turhamu Gabe barisata. tulang, gabe tulang. Asa rohami. Gabe, nga. Tatur barisata siya no. Unga, Gabe tulang, gabe. turbaga bahamu sape husadu. Gabe tulang, gabe Asa tulang. hafali be kami pas maso. Pangaran dito, so. Barbaris sita songone. Barbaris sita. Okay. Siya tulang. Amang na malo nami. Ala lau Roma hami. Lau mamasu-masu pinopar namion manang mamohol. Bay majogodang pohol-pohol ibaga bay naman ba? Iya. Sobaita ulo lata. Iya, sobaita katulang pupunta.
Iya, tambah isak ka tulang. Iya, rapat barisan. Iya. Tambah isak tulang, tambah isak. Iya, pohon matulang, pohon. Iya, rapat terus, rapat. Iya, tambah hijau. Rapat terus. Iya, rapat, rapat. Iya. Iya, semangat. Rapat, rapat. Iya, rapat, rapat. Manotor rame-rame. Thank you.
Iya, rapat, rapat. Iya, rapat, rapat. Iya, tambah Ica, tambah Ica. Rapat, rapat, rapat. Oke, Mbak Ica itu anak tulang. Rapat, rapat. Iya, tambah Ica, tambah Ica.
Iya, horas. Kami disangap ni Rajai, dinataruli, di tangiang ni Rajai. Nauk kupar sa ulihok kami tulang. Ima marhite-hite harabuepir nauk pinasaha ni Rajai. Nauk kupar sa ulihok kami. Ima di parsa rumah tuon ni natoras nami. Na pinupus ni ton dimon ima opu edo dolion. Jalatong taruli hami Raja. Marhite tangiang muna suang songpadok ni Rajai. Asapir matong poki bahul-bahul matong pasalongan. Tuari na mangiton marhite tangiang muna kaupung. Yami kagoparan na say jomuk-jomuk matong. Yak kadalan ni kapasamotan. Suang songoni dope opung doli. Di eme namar luddu dohot rulang marata. Marhite tangiang muna to matta namar tua de bata. Di goparan ni natoras namion marludu par saulia marludu par horasan. Say totong matong pasauto na matta namar tua de bata. Laos di basa Rajai marhite tangiang. Dohot ulus nagajang sitoro rabu. Tuari na mangihuton di budi-budian ni tauras namion. Gajang atong barita gabi barita horas. Di pasu-pasuhan na mata di bata. Suang soni nang dianak. Suang soni nang diboru sa luhut na matong diaka poparan na. Cupang may isong padok niya mata na akan na madway. Asa tiko, marbunga yung giringgir tiko matong rata-rata. Suditang yang muna kapung doli. Tuhami akan na binubus nito di mo nakawabumon. Di parsar matuan nito din. Di pasar ni matuan ni na binubus nito di mo. Sa ito tong matong majakop badan. Majakon ng todi. Pasa utong matong amata na martua di bata. Marhite imaraja bulon. Ilalas ni rohanami. Marhite tangyang ni Rajai. Siya nuduk seret ni rohanami apung doli. Rohami. Maniuk doho manobba. Itu aropan ni Rajai. Orang baru. Suangdo songopadok ni. Meme muda ido pung nakubar sa ulihok kami. Dang sudah ina punung nang sosakok jadi balia. Dang sudah ada dauhum. Anggo holong ni Rajai. Tuhami. Dak kasuhatan. Las doro hanami akka Raja Bulon. Atong marhitay. Malope itong songonian no diharoro nami. Asa tetong marlabo ni puso Rajai. Marlabas si Roha. Tuari na mengiton asa tetong dabotan. Kaparsaulian. Hami sa luhut na diakka goparam muna. Atong Raja nami. Asa mga radi marajay. Roma hami. Tu adoban ni Rajai. Maniuk doho manoba. Marhite tortor soba nami. So ni mahubang ido hami sangat. Diopong nami sagala. Tupong nami si tumorang. Suang-soni doopong nami si Hotang. Suang-soni do di hula-hula nami. Hula-hula parsiat. So ni mahubang ido hami sangat. Tu adoban ni Rajai. Jadi boleh hati mah sidohonon nami terlumopi. Dangalan ibalgana. Gabi Ya. pung gabi pung. Jadi songonima ihita sanhut. Mga mahita. Asa Baila, baila. Iya, rabat terus, rabat. Rabat, rabat. Rabat, rabat.
hamulate oh kami makapong. Didos nitahita, disadani rohata na siya tuhatay na marhula-hula boru. Mangido mangelek kami, marsoba, tua doban ni Rajai. Raja Bolon nakapong doli, dang na mangurangi disangap ni Rajai. Anggo di sa kabirohan namin ya tulang. Anggo di sa kabirohan namin ano pong boru. Ikon martungan ni Begas dohita. Pasikopon, diulaw sarmatuan ni Nabi Nubus nito dimon. Alayang gohami, tagamdo berohan namin. Tang haroy ide pe hasis ko niya kapasu-pasu. Nalaw si pasa to muna tu hami ako para muno. Gajang na ide pe kapatikyan na situ antay. Alay marhite ulaw ni. Partuan ni na pinupus nito dimon. Raja nami Raja Bulon. Molo pe. Dipugu ni alamanon. Raja Bulon. Rohami. So pasikopon ulaw partuan ni na pinupus nito dimon. Naung ditungan ni Bagas maya kapung doli. So ni macam patujolo pangido hami sangap tuarupan ni Rajai. Ihita terlumobi mahula-hula pamupus. Sagala situmorang doho si hotang sanado hita teh. Jadi kami majalah horas. Terlumobi ra. Sikok dohita na mga dobi. Ina Maria Raja Parkalengota Margasinaga. Tahatay doi para sidoli ina marulaw sa dari hita. Tabay do elekta nagabi patapyon na sida hita martongan ibagas. Lau pasahatop paso-paso husaluhu akka pinoparta. Alido sa mata hita. Ikon ni somma pasipulota sa luhut yak kaparada to tarlumobima. Yujung ningolu ni amang boru na sarbaton. Gabi majalah horas. Jadi sokonima amang boru. Gabi tulang gabi. Jala takas doi ina makatai hita ina Maria Raja. Marulos sadari mahita ibaga sa sanario. Gabi tulang. Ale parjolo sinuhunon nami amang baru mangelek kami. Tarlubo bimahuang pargalekon nami Margasinaga. Ra, imoto hamudo sadado hami memang pamupuso. Gabi. Sadado hami. Ale marsubuat dalan na hami. Adong do nahu berdua amason. Adong nahu medan, adong nahu samosir. Maloma amang baru kumangatur siyani. Ala tulu-tulu sa kami. Ate. Gabi. Olo petunggu. Hupasada hami, ay sadado, akaw daw pungi, dihilala rohanami, hinalas ni rohanami, maradaw po daw pungi. So, ni mahupang ido hami sangat, wadopan ni daw pungi. Gabi jala horas amang baru, hatanami pe sadado hami. Dang gabi asing-asik kami pamupus amang baru namin na sarmado. Sagala si tumorang, alin na marpangidua kami. Adong perlakatiwon di mo. Nagpalan numera di sempat kami makatay. Ido do bang baru. Tambori majo mo. Tambori majo di padohan. Olo. Laju mo se. Olo. Laju mo se. Iya. Si tumorang. Okay. Olo. Si Hotak. Ido. Si Hotak. Rohita. At parifadala kamu. Oh ido. Agabi mo sa oras. Iya. Ay ido cabar. Ido tahu dutu mo se tulang. Jadi songoni mate. Ihita marang na kusina yate. Gabi mo sa oras. Olo. Nabaga kusina ba? Hamun no pasikop pun itu Gabi tulang gabi. Las maroha mo ate. Gabi tulang. Naroha dos maroha. Gabi. Huy sa mapasahato kauman no pasikop pun itu manibagas. Langsung, Nagabi, Pak. manutuk Ay, kurang di, kayo, sakangan kamu di. mana bayo doon sa Jalo. manibagas ate. Olo. Napasikop pun dalan niya kaparkuwa. Maulate matulang. Jadi sokonima amang berubah. Nami matungsok katanya nama dua. Marga na ibaho may na anak ni si Raja Uluan. Horas mahami hula-hula muna macalo sokoni mahamu parkalikon namin. Matutu. Papunon namin mahuhamu paso-paso. Asado hunon namin masok katanya nama dua i. Harapangan medala kuhuta balado medala kujabu. Sudah paso-paso siya na dua-dua. Tarlumo bimasya kami hula-hula. Baga mayan. Matutu. Sokoni ma hata nami huhamu saluk parkalikon namin. Gabi matulang. Sarahata may tate. Asungon na gudang Buah waktu. satan ni nama ita tu Olo, Iya, dos dos pro. mata ita, siya kami mah, asatan na. Hati Arasila. tulang kora. Oh, gabi oras. Asungon na borat. Iya, Abang iya. na malo nami. Iya. Alaw nga si pululon namion. Tarlumobi ma na marhula na boru. Asa sahat. Nauli sahat na dengan. Bay mamang hasahata si Dudui.
uruti mesedia kacarata sahab mapartekianon di hula-hula nami, hula-hula pangulian. Pangulian di bapak nami, Rajai Lubang Gaul. Iya, dia mo tulang. Pinopar niyo puta si Raja Lubang Gaul. Suang songonima ng Sitoga Marbun. Toga na Bospos. Suang songonima dia naniday ng Dongang Marpadan si Hotang. Boru bere ibebere. Alang ngasaha partikia tuhita. Inarohaku tabasigob mardongu mamerek kita hutiki. Tabasigob matso na lang ngasaha abe partikian. Jojo niya wang boru tatuhita. Rajai hula-hula nami Lubang Gaul, Pak Jo manggusin hau bartusi. Bison adong do dibuat inata. Eme nomor dulu. Asa takas mazo hubasa tami dua sata. Gabi. Amang para musik nami. Iya. Amang mazo musik na ubat. Iya.
Jadi Tahu songonima dulu tulang. dihamuna amang boru nami. Gabe tulang, gabe. Suang songonima nang dihamuna bere nami. Gabe tulang. Dieme namar luddu nan hutini akainata. Gabe mah tulang. Asa marludu matong dihamupang gabi parhorasan. Gabi boni daring kali di dihamuna. Mah tutu. Ya boni iya tong pekonam muna. Sai marlipagad dari pas-pason di tuhata. Mah Gabi tutu. idan di diariani lao pangalapa gogo dihamuna. Mah Urutu tutu. kapar bueni holong tate. Olo, lanjut mah tulang. Jadi urutu sima akamang baru. Gabe tulang, gabe. Suang songonima dihamuna bere nami saluhu na. Gabe tulang. Ala takas. Dibuan akana tulang mulu dison. Para buani holong. Molope. Tung songo dia anon sioparna. Yakka para buani holong. Alai dalam nami mau mangido tomat tadi bata. Asa tu tiki-tikina nang ro. Martanya kami atong tu bata. Di tabe tuhata akka pasu-pasu na maragami. Mah tutu tulang. Muna saluhuna akka amang baru nami. Songonima amang baru mula di hata Iya. nami. Ope dihita. Di dalan ni parbuani holong ta. Ulos na boy. Nanang si pasutut ta. Tu pamurot ta di bagasa tikyon. Takasma di goray damang. Ala takas do aparaniba. Kaya manang namanguda. Iya. Maboto hasatan. Turmangara ada kita dah di padohan ni Rajai. Jadi mau lihat mak, dikyon pasaton namin ma ulos songon dalan ni pas-paso Gabi tu lah, gabi tu lah. kaberen namin. Naparjulo, onong beren namin bawa, Gabe tulang. tulu buru, Siap. titik mak. Siap. Iya. Tersongop barisatan nakingan ni mak. Mada boton Rajai tabaida. Bagi ulos on. Songon nakingan ni mak. Inarohan namin, hamu Betul. maro, asa Olo tulang. Kumangara di pasatami idetok kami Gabe pasal gabe dia. tulang. Amang pada namin. Iya. Bahan majo nariburi-buri sa pasatami ulos Olo tu. tulang. Iya. Bere namin, buru namin Bahan ito. nama. Nahicay bahan nama. Iya. Iya. Tahu dulu. Iya. Nariburi-buri ban. Musik. Bando? Mana, Mak? Iya. Tahu dulu timus itu lah. Wah, era soni mah. Padalan ni perhatian ni pas-paso sa kita. Lanjut teman. Olo tulang. Orang baru nahula-hula. Gabi. Ada orang suatu nama mohoda naman ang manabadabay hamin. Kupasatay majo tutulang. Olo tulang. Iya. Tulang muna.
betul. Di hamuna berenami. Betul, kabe. Terlalu di botoko te. Tagihon no. Isok kami ro. Tang dohon ko mang boru tu hamu beredo alam marhitihon. Olo. Berenami duda. Olo tula. Aka hamuna. Di dos di rohatta kabere. Betul. Ulos ya kami tulang muna. Onom. Habihan na ka hamu kabere nami ma. Gabi tula. Na pasikopon. Atami ulos tro rapu tu bere nami on. Baik ma musik na opartu si. Iya. Ikut tidak masuk lagi. Ya, maju. Iya, maju. Iya, maju. Ya, Horas. Gajang bar asa gajang ma di wodar tio di subur. Di pudian ni lainami. Si gajang umur matok kamu sudah peparana jala si toro pinopar. Maju tu. Tong ni mah atas ya kami tulang muna. Natani ulos adorang so hubas atami. Yaka ulos. Solong ate. Dohot na sa pilmamohol akabere nami. Musik kopi pahami mak. Dorang tu siang baru. Ala dison. Takas do. Dibuan akana baru nami. Aka boras pir. Boru dohot bere narong di 2 tahun. Di sana ni hubas atami partikian. Oh ya kepribadian nami itu lah. Padi Tuhan mau lihat mang donon nami di hamu. Akka hula-hula nami saluh na ilaw kaum partikia tu hami. Jala yorahok kamu do hami dohot di partikianon. Satabi akka ditulang nami molo hita saling tutur manuan au pinupus ni sinaga do. Oh, lo tulang. Ay marhiteho hula-hula ton. Manak ng BHP. Mamar wabay no makada tulang ate. Jadi solrodo hami nungain hera kapariba muna mak. Molo arang pariba mumbere muna dua. Tung songo dia pedi harono nami ima di parsar matuon ni na 2 tahun. Do mahami nungain ro di bonak ka ula-ula namion. Molo petung songo dia hubay kami. Songon getini bunga. Di partikianon kami akka pariba muna. Las marohan ibadan, las marohan ito di musongon na ni tua-tua. Bay saya simen na tusira tong gula. Di pas-pas tua tama si lulon gabi tuaka ari na ringgan. Songon ni mahata sa kami. Iya, mau lihat ya. Ang musik iya. Oh. Amang namalo nami. Sa pasan tami jo sudo nami on. Baba ma jo musik na ho partisi. Iya, jalamu. Bersedia. Iya. Pasang apa pariban? Pasang. Iya, ele paribate. Ya langsung ke meja. Langsung ke meja. Ya, Horas. Tapi kamang baru kebetulan naborko sa torop apalak tinuduhon nyo. Oh, lo tulang, oh, lo tulang. Jadi asa tari dan natadi dohot natadda. Manang nabohabe tikyolnya nakuro to naborokon.
Oh, Benda songoni hudokon dolo puku. oh, lo tulang. O puku masyakangan. Si nomor 2 baru siap budan. Jadi ibang doa lagi tersendiri doa amin nak kamang baru. Oh, lo tulang. Mga nak konsultasi doa hita. Oke, Oke. Gabi pinasahat kamang baru. Jolo tado tutuhan. Ala tumpe hita mga adopi pertuani abangon. Totong do hita maripason. Dinapasure-surehon abangon. Sahat tuna tataruan non mana tunga napasatok tunangan. Akang. Roha midison di pertuani akangon. Bereng mak. Anggita, maeta, akayana kota di sodo jongjong. Torok banyak kita kang. Ale, ulano do penaboy hami jongjong son. Pinamangado pi pertua ni abangon. Kolo tung songono pe parjongjong nami akang. Alas somma. Ata alasan nauli do sude nangi asadang boy na sidaro. Jadi, isonakang di pertua ni abangon. Adong dondong at pangarupio siya kami. Molotang nabaw hapen nung abolon nakang pas maroham. At may itu sira, tonggi may itu gula, saha matulon na tiakang. So ni manang dihamu na sa luho na yanakon nami, do paromen nami, boru nami, do hela nami. Molotong sonope, aka parjongjong ni tante muna, do aka lay muna, las maroham muna da. Jadi Oh, lo tentik. mungkin di antara hamuna yang nakon nami dok paromen muna dan kadahamu hami deba. Au ma anggin bapak dinar, o mak si dinar sinaga. Jadi di son nunga di tongos sosong pangurui pionna. Mang nabo hape bolon nanongan las maro hamuna atiakang. Soni mahata sianau mole ate mak. Ima na baru? Oke, jadi ini surat. Gawi perjulu berita. Jadi pertikiran di pasahata ima tu dong amar badan nami marga sehotang. Di sodo hami no Oh, lo tulang. Dong badan ni hula-hula munaon. Tung manang naholan ulas sakop penonak kamang di pasatami. Las marohamu. So ni mahatas yan hami. Dong Gabi tulang, gabi tulang. Masih kok be? Jadi songonima amang baru. Musik ko Oh, lo tulang, oh, lo tulang. di pardalan ni ulos di lalitayang nami di Bagasatik yon. Tung songonipe. Ulos na gajang. Ulos si torok rabu. Say gajang matong dihamu barita horas. Gajang barita gabi. Tuturok na akapaparamuna. Tuwari na manghihuton. Asa dohonon nami mason hatani situ atua. Asa tiurumen na song rodang matanyari. Rodang song matani bulan. Tiuru song barang ligala. Dio song babani mual. Jupang mana nilahan. Dapat ma nani duluan. Di pasu-pasu Tuhan. Saya pepeng sahur matua ma akabere nami. Ma Sahur tutu. matua. Ibir magurak ma akada dana na memet tibisu na akaparsikola. Ma tutu. Diki arina nengrok. Asa hupa 2 asa tak bulan si bagading di luar na pangiringan. Horas ma hamuna saluhuna akamang baru nami namar hamarangki. Suang sonima hamu namar donga tubuh atu takas kubere Ma tutu. Di iring-iringan. Asa hupa to 25 asa sahat-sahat di Solo, sahat ma di Wotean. Nunga sahat. Ulaun adat sahur matua ni amang baru namion. Tapa sahat sian hami hula-hula muna di bagasan partikyon. Sahat matong di hamuna gabean, sahat ma di hamuna. Ma tutu. Guru tu si amang baru. Naking songon di dalam ni ulas solong. Gabe Inang gabe pasaton tulang, gabe nami. tulang. Di hami namar hamarangi neng pasaton nami ma. Asa mangarade ma Iya. hamu saluhu na Mangarade apa hami. bere nami. Pasaton para buah ni holong nami hami. Holong nami itu bere nami di son. Bedamang majo di naik kasihnya seperti sungai mengalir terus. Iya. Berarti kita dong. Jongjong kita. Jongjong kita, jongjong. Iya. Jongjong kita, jongjong. Halo.
patuduhon hinalas ni rohanami mengadu perrajai di dok nama dua dang sunda inna bunung nang sosakok jadi badia. Molo petung raja nami holat tangan marsop bahami naro tua doban ni rajai bacakum ma rajai nang pesi camon di tangan na susadia. Atau ngamang permusik asa husi ukame husop bahami tua doban ni rajai. Bajo mang musik na hobar husi asa husop bahami rajai. Ya, kita.
suna sa Tuhan tay marhite hay pasok kita di na bado-bado bakeni hela muna imana toras namin. Suang sonido tulang hinalas ni rohan nami mga dopor razay di sakabi rohan nami tang namang uruy sangap ni razay. Alam ang ido mangilag kami hodopan ni razay marsoba kami sa pulo jari-jari basa pulo sa daw si Jujung tulang na basa molo petong di paguni alaman hubasi kopame taringot na hobar tua dopan ni razay songon na patakokor razay martongan ibagas nang martongan ibagas may songon ni madyo hubang edo hami sangat tua dopan ni razay. Gabi Mang Boru, gabi. Lanjut Mang Boru. Lanjut. Udah nggak sahabat Mang udah. Oh, lo. Sihol iko jalom buru Mang Boru tain na. Iko pasato muna doang Boru, mang nasong dia pe di daw sihol. Ay dia, bapak iba so mga lusyon. Ay dia. Mas sude, om mapinukkan itu Mang Boru mulai, om mapinukkan ni kami sude. Cadok las paru hari badan mulai tutim tulang data na uma. Sa tabi Mang Boru. Unang doko na Mang Boru na pinukka. Dang barha do bihay macalo na pinukka. Oh, de sihol. Naringgat ya. Pasahat tuala abang odok kakaon. Ima sudah selalu na. Nido di Batakon. Oh, tahe. Di bagasan Alamanodo. Oh, kota selalu na. Di son disikta ni dekke. Gabi tulang, gabi tulang. Nanaing pasaton nami tu hamuna akka Amang Boru nami Gabi tulang. asa tung dilalitan yang nami gejang berita gabe gejang berita horas Gabi mah tulang. Hamu saluhuna akka pamurun nami. Iya, gabi mah tulang, gabi. Jalo mo ibo. Ako. Jadi soni mai roh Mang Boru Gabi ate. tulang. Yung abtiyo-tiyo, las padomo matu hasahatan naman. Baik naman. Ya. Horas. Maulate. Sa joba, sa sakon na baga ka bireng jolmenon. Isya mo ko mawala ya birak juga. Sa sakon na manta ibirek kalak jaway. Wale wa sara. Maulate. Songon jujur ngolu ni damang nami parsinuanon. Iya damangon Digowari ma jujur ngolu ni na dua-dua namion. Opu edodoli. Damang namion. Ima anak ni opung nami. Namar guarhon juara dua. Manang opulias. Tubuh ni opung nami boru sagala. Boru situ orang. Dot boru si hotang. Jala di lewat Tuhan do di damang namion. Pitu. Bawa Martinodon. Jala toluma ibotona. Ia damang namion. Tubuh ma di tanggal 5 September. Tahun 1940 sia. Di Huta Perbuluan. Dung manggodang damang namion. Marhasoho tamma. Dohot boru nirajai. Marga Lubang Gaul. Sian Huta Pangguruan. Las marhidaima. Damang namion marhuta di Tanobang Guruanon. Basado Tuhani di keluarga ni Damang namion. Di basa hodo tunasida yanakonna. Onom mai hami bawa jala tolu mai boru. Ia anak siakangan mangalak boru ni rajai. Marga malau sian huta batu gada. Jala di basa hod tuhado dinasida. Obat tolu bawa. Sada boru punguma obat halak.
Ia si nomor 2 Mangala boru ni rajai marga bakara sian luat sidepuan. Jala di basa-basa tuat do dinasida ia nakona tolu bawa. Ia si nomor tolu Mangala boru ni rajai marga rumah pea sian huta Cikampak manang bagan batu. Di basa-basa tua do duta sida sada bawa 2 boru penguma tolu halak yana kona. Ia si nomor 4 Mangala boru ni rajai marga si tanggang sian bacur batu. Jala di basa-basa tua do tunasida sada bawa sada boru penguma 2 yana kona. Ia anak si nomor 5 Mangala boru nerajai marga sida bariba sian huta tebing tinggi. Jala di basa-basa tua do dinasida 2 bawa 2 boru penguma obat halak iana kona. Ia anak si nomor 6 Mangala boru nerajai marga nenggolan sian huta gugung. Jala di basa-basa tuat do tunasida 2 bawa sada boru penguma tolu halak iana kona. Ia boru siak kangan marhamulia matu anak ni amang boru nami marga bajar nahor sian huta pangguruan. Jala di basa-basa tuat do dinasida 5 bawa sada boru penguma iana kona ono palak. Ia boru si nomor 2 marhamulia ma tu anak ni amang boru nami marga lubis sian huta si borong-borong. Di basa-basa tuhat do dinasida 2 bawa sada boru penguma tolu ia nak nasida. Ia boru si nomor 3 marhamulia ma tu anak ni amang boru nami marga si galingging sian huta lai hole. Jala di basa-basa tuat do tunasida sahalak bawa. Jala pahopu pangkuari ini tidak mangon nunga marhasoho tabe tu boru nirajai marga sitorus sian huta Cirebon Jawa Barat. Jala nunga di basa-basa tuhat dinasida sada anak bawa iman ini nabangon. Jadi penguma sudah paparan ni damang parsinuanon. Ono mahami anak kona, ono ma parumain. Tolu boru, tolu hela. Pahopu sude, tolu puluh halak, jala sada ma ninina. Penguma sude pinoper ni damangon 50 halak. Marujung ma damang naihon awalawan namion. Dia hari Sabtu tanggal 10 Mei 2026. Songonima amang jujur ngolu ni damangon nau haulongi ami naung saur matuaon sian parbinotuan nami pinoper ni damangon ya doniam dibotohami adong nahurang lobi diaka pabainan na alai molo tungadong mangido mahap kami atas nama pinoper nida mangon saluhuna tu saluhut keluarga nami asa maapo kamu ma na tua-tua namion jalatung molo adong utang nida mangon radido kami pinoparna nalao manggarar manang paturehon jala molo tung adong muse singir ni damangon radido kami majalo songoni ma jujur ngolu ni damang nami hinawalongan namion ibasahat tami mardongam mangaulate umur ni damangon mardalam ma 77 tahun songoni ma jujur ngolu na tua-tua nami ibasahat tami mardongam mulate maka tayo mahita tutu di hamusut bulon nami olo mang naparjolo sa hali
luluan na pinarsangapan punguan na marhabok ni Roha. Disonro rohami ima punguan alumni Genersia Bitu. Ima punguan na ihutun nilongan nami nilai nami Pa Berti manang pelay rinton sinaga. Jadi dison torop sopi gabi hamileku naro marbuhabay ma ala ni akka situasi. Jadi songoni malekku leku Pa Berti. Allah, lu sih. Di molosongon na somal taulahon adong do di patupa dansos ima sepung watta. Jadi adong padohan ni nama tua nama dok dangalan ni godang nobain niahan dangalan ni otik nobain ni tinggal hon. Udah gini ada pola si pujion otik dan ada pola si ataon. Tung otik sosadia pena boy tarpa tupani punguan adong do hatani nama tua nama dok si titi mana sukopang hotang pangarahu na otik sosadia pena boy tarpa tupani pungwata amat tadi batama manggohi pasu-pasuna. Matutu. Jadi songoni manang dileku ba sisa datang yang donang hita di pungwani margogoma lekura di turut berduka cita ma yang sedalam-dalamnya campur kami sian pungata. Jadi songoni manang dihamu salu na keluarga. Keluarga besar marga Sinaga akatulang dang terbaik sebut caruhamuna. Disalani sayang gia matujulan narion margogo masalahu na keluarga jala tumiu mata rapul rohamuna. Jala sedama nang rohamuna jala adong do songon hatani natar surati asa pasat tamuna hadiromuna tuamat tadi bata songon nedok ni besal mentolu bulupitu ayat 5 pasah madalam Jehovah jala haposi ibana asa ibana batu rehon. Jadi songon nami masongon hatapani puli asa dolo ni si malungum ma tutopak ni si mamora. Dipudian ni amang natahulungyon. Pinita ni ulot tasadarion. Salpu masyakam wakanalungun. Say Roma akka silas ni Roha. Matutu. Asa sa amin na sulu sahak matubutian na tigaras. Say leling mahita mangulu. Sahak mahitut tunagabian. Jala horas-horas. Say tong madi pasu-pasu Tuhan. Asa tupak mon na si morpara. Ruah-ruah dahan parira. Manupak mo Tuhan di bata. Jua-jua mau kita karina. Songoni majo sahak ni hata nami. Sidok botima mardonga mauliate. Liate hita tutu hatta pardengkan basay. Siala di leho dopi tiki boy hita marpungu di son di bagasan nama ngadopi duka cita. Kami di sonro sian alumni 98 songot dongan ni iboto nami si Hiskia na turut merasakan duka cita itu sian lapar moding ni na tua-tua na hita haholongyon. Tuhan ma na mangapuli sudah akarohamuna na ditinggal honi na tua-tua ton. Dilehot ku hita manang tuhamu hasehaton gajang nyumur dohot dos ni Roha tu jolan niarion. Jadi di son itu dipatu pahami do sian alumnita 98 songon anggaran dasar na biasa dipatu pahita. Jadi tung torot sopiga pehami itu naro di son na marsiala do sude adong na di bagasat parkare juat dang mulak dope ale saat do songon ganti kerans bunga nasida nasian kota dohot na tinggal di son. Songoni mahata sian hami alumni 98 moleate. Zon rodo hami dongammu na akabang niba. Natabi torok sobiga mi abang nang di somma sudene. Jadi turut do hami tong merduga cita. Siala para borak ni na dua ton. Jadi lam sedama rohamuna diakabakku do taka na burukku. Tungpe adong do otik manang godang nabui tarbek kami non lasma rohamuna abang do di kakak oleh ate dong tabe Meskipun
Bapak, ini aku anakku, layakkanlah seluruh hidupku. Ya Bapak, ini aku anakku, pakailah sesuai dengan rencanamu. Oras. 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 Iya. Jatulang Situmorang. Sabar dalam Mahamutulang. Bonaniari Situmorang. Dohot Parbonaas Situmorang. Partikian Namartino Dohon Situmorang. Sadadora Rajai. Isak kabirohanami. Pamurumuna sinaga. Sabar jongjong marajai. Songonima hubang idohami. Elek do sombanami di haroroni Rajai. Oh, sada. Di bapara dia pungta si pitu ama, situ morang ido tong rumah bea. Di lana rohanami, basa pardalam marajai. So ni mau pangido hami sangat tuarupan di rajai. Gabi masalah horas. Rajai bona tulang nami situ morang, di rajai bona niari situ morang, di rajai parbona situ morang. Di sakabi rohanami ada mardomu tutikin ya tulang, di pangolian ni hami na Martino Dohon, tongdo rajai situ morang. Situ morang, suang sonido di bangunan ni anak rumah bea. Raja Bulon, hubar tikianina na sabuta hema waktu ta, sabar dalam marajai. Songoni mahu pangido hami sangat tuarupan ni rajai. Hula-hula nami saluna. Raja memang baru nami. Di bagasa partikianon, habido saluh na situ morang, bonaniari, bonatulang, doho siap pangulian. Tetapi di haha perhudul nami, pangulian siyan na posok. Gabi. Ala naung masuk kami di pogo ni alaman na merasakan nomor tuon. Parjulo sa hali bitahim na jogundang ini amete. Raja memang baru. Nama lo nami. Pabuan ang usaha kami di pogo ni alaman on. Ima sian hula-hula parbonan. Jadi sesuai tonggor raja na bodari, onom maulus. Jadi siya dos nirohat tadi. Jadi akan nama noropihami, hang kinami boru bere-bere, adong do songogat tini boraspir. Jadi tung manang songod dia penubalga namang baru, saya makoron huna hinauli may. Ngoni majo buah sian hararonami, sian hula-hula muna, parbonaan. Di pogo ni alaman na merasakan nomor tuon, na marapang na marjual, si gonggom na sa bangisina. Nama lo nami. Siajur mula-mula, siajur mula jadi, siajur mula topa. Bayan majo di hami godang mula-mula, las ima doh godang soba. Lihatin nama lo nami di mulai beda bang godang mula-mulai. Om matututang yang nami to mata di bata. Mula gabe mau do mula horas di saluhu na tidading ni amang boru nami on. Nuain pe nama lo nami. Naing mga liat tami. Adong hatani nama tuan nama dok. Binua tano liat lahu mabay pingga pasu. Bayan majori hami godang liat-liat. Asa saluhu na raja ni amang boru nami on. Taruli di pasu-pasu. Di somat apa sahak boras kita. Mga liat. Iya, ada kali jolo-jolo.
Jadi songoni raja ni Amang Baru. Oh, Nang lo di tulang, lo pasata mi nak kiningan boras pir di bagasa partikinon na nihutin niya akan natulang mo. Tangyang nami may tuamatan na matua de bata asang giat dapat songohatani na matua na madok asapir may harato pining momo harato tubu. Asimaruani puta na martua de bata siya no tuari na mangihuton birmatod ni madingi dia muna sa luna jala sa ilileng mahita mangol. Matutu. Yuti hami ma songo parhitian ni pasu-pasu. Martanglo parjolo dohonod to hamu kamang boruku. Bere mana dohot lai hamu sa tarap. Dohot au hurasa. Alim mo au tong tarap maramang boru daw to namon tingon. Oh lo, ade budu tarap marlai ala ni botok kom sa. Jadi nahudok molulosi sigudak pasu-pasu. Ya kikam atuhat jalo hamu pasu-pasu. Paritia dohan. Alay apala syudol honokku. Contoh opak naima aturat si jalo bona tulang au manang kami ihamu peparan naboro jadi bohamana dohonok kote manang na piga hali marulaun dang namar sejarah au daun piga hali ulaun gogo madok hamu kuturuti kami do apion ipabua anak kon natong korat saya dang doho tahu baru betul Medan. Oh no muda bapak ulo singa bahasa. Marper kita haron nama saya. 24 ini 24. Tolupun na persoalan. Jadi songoni do bapak diskusi namin. Atong molo songoni. Nang pemanang na ono manunulosi. Pagduak kinapalasada tu hamu na Martindo po para na boru. Mulai ngaya sisiyo na kadungan ni. Alay na paling utama ikut dos rohamo. Sudeham po para na boru ate. Moluboy sahat tu peparane na boruku narjada po tempat kesada ham songod dayo naik. Jadi tuk songoni pe hatak kejo hatapuda lasor hamu uli roham paberhaton amang boruon na tinggal na opak nayon na borukon dinggab baik kamu te unang marpili songoni madohon na jotu hamu. Atong adong dohua kami songon nandok munai ulos onom alyang gosar saday non aupe madokko ni mandaw. Naunomon sada may tu si buang gor, sada may parsanggoman tuha musudi anak ni layon manangamang boron tu sudi hamu. Olo sada parsanggoman. Jadi sada mana margor tu boru musudi. Ibarat itu dunai mati. Molo hudok non yan ang kuhami pedang gopin na yan ko sebetulnya kebay no do dapat sada niyan si panuturi, ali panuturi, ya, nausaha may mulang buyan non. Oh, lo tulang kasi anong mabayulos ni. Oh, no baynok ko non, manang naisya ibay man no sa daw. Jadi itarima nabuy siyan naunomi hurasa kamu mamamiyak ko ni. Alay ang go na sada ini, aw man no madoko ni, hujaw man non paparan ni nabaruku. Na di may tuksada penom majalo ate. Naupa na ito lang ate. Naupa na. Ya. Pro pasaton ulos toro rabu tu pargalengon namyon. Ima paparan doho hahaang kini amang baru nami nada adu adu iso. Siap matong tangyang nanu Tuhan markite gotsi mo. Gajangin na tiang ni rumah, gajangan ma tiang ni sopo. Unga gajang umurnya mang boruon atau paborhatoon sudah manian peparannya mang borot 7 narion gajang ma umurnya kana poso matutu atau paima godang si pasaha ulos pohol-poholi iya.
tu amang baru. Jadi di son sesuai tong rajata arong dori wok kami tong songo perhatian di pasu-pasu si torok rabu onom. Jadi nak kining diusip ke bapak kok bau. Oh, lu tuh lah. Songo ma parpeak na. Oh, lu tuh lah. Barjolo tu anak ni amang baru nasaur matuam masih ada. Gabe tuh lah. Anak, sada. Baru tu ibu to nama sada. Ibu Tota, itu nabi, ro. Parsangkoman. Ibu Tota, kaison, iya. 2. Agak. Di sana dong ibu kami ulos torok rabu, song perhatian di pasu-pasu. Jadi asa wapiok kami, songon mahatan di uluson. Asa songon na padok ni nama tua ma balitang makabi, tumudal hostaduan. Asa arimu na masaluhu na gabi, dok Mars Pauloloan. Mbak Dudu. Mars Pauloloan. Gabe betul lah, gabe betul lah. Napaduahon, sa padok ni natutua, asa gejangin na yang ni rumah, o gajangat yang sopo. Pinitan ni ulaon, sa rumatuan ni amang baru namion. Sa gajangam ma, ngagajang umur ni ang baru namin na sa rumatuan, sa gajangam ma di amuak ka na poso. Mbak Dudu. Amang parmusik nami. Asay pasatami uloson, may majaw godang na bartusi. May namang. Jadi songoni mak siap ka. Gabe itu lah, gabe. Sesuai doh naung tahatai di Tonggoraja. Onom ma si patupaon nami. Gabe itu lah. Perjolo may tuhela nami doho tuburu nami. Isi mana sida. Iya, makarani. Paduahon tupahopu nami bawa. Iya. Baru sada mamusia tupahopu boru. Natulunay amang baru asa baga ulaw ni. Gilbert, sini. Kamu mama miyakon natulunay. Atur baba. Natulunay. Kamu na hela nami do boru nami do salu na raja ni amang boru nami. Gabe itu lah. Di hari nauli di bulan na dengan di hari para sianon. Di partua ni amang boru na tahawalong yon. Gabe itu lah. Roha mi mapuan ulus na hawapal ulus nalas urus to rabu. Asa makira mo siya na ro madaul siya na jonok. Dia kaparsaulia pasamotan siya no tuari namang iuton. Asa kiat son hatan ni namatuan na madok. Asa tapulan ni si bagading di dolo ni pardingdingan. Asa tangyang nami. Mulai siya no tuari namang iuton. Horas sa muna marahamarangki jala setong marsi pairingan. Namalo nami. Nang pasahaton ulus sami badamang godang na siala sono ni bam.
kerajaan Emang Boru, nabuhi Kami tarpatu pahami. Hatani nama Tuhan nama dok korboni bani aramani apina baratu barua. Tangi yang nami senotuan nami uton. Hamuna salu na pinopani na tuan nami. Di bangarat tope tung na sujadi marmara. Na tading di huta pe tung na sujadi bahua. Matututulah. Boha. Nami tuadopan ni rajai. Suang dosongon na podami opung Tuhan yang kana bersutan dimon. Suang dosongon na podami katulang. Tidak rajai kui ngotami dotongi podani rajai. Dan sudah indah gunung nang sosako jadi badia. Dan sudah ada doa matepung nang pesi zaman di tangan na susadia. Atong markitai duduk seret ni rohanami maniuk doh manop bahwa dopan ni rajai. Laus disi maka tulang. Laus disi mapung boru pohol-pohol di rajai huhala sok kami na akapaho pumosoni mau pagdohami sangat tua dopan ni rajai. Kami Mang Boru. Atong apa para musik? Baik namang. Pada sopa-sopai. Nah sangat baik namang. Asa hacah kita. Baik namang. Iya, sanod dito Marjolo.
raja namang boru namion. Hatani nama tuan nama dok tinahu mual tio bina itu panuhatan las ima pangenggian ni boras. Basi tio padomu tuha sahatan rapa madoko kita tolu ali horat. Iya. Sa. Saya dua tolu. Horat. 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 Tahu hula-hula panggopar rajai nenggolan batuara suangsoni dohot di Hita anak kining sudah rombongan rapat membagi hita ijab partana boru bere. Partikiano ku pasatabi Terpunguma hita. tuamuna di hula-hula nami hula-hula panggopar ima nenggolan suangsoni dohot libong na 40. Tiga muna amang nama lo nami. Alang kajojok kami soal hula-hula panggopar. Gabe. Pangingut ka. Raja ni kaulan ni mereka sidakan di son. Do tula persiat. Asabay mamang godang mula-mula. Mangiut godang sompa. Las mangiut matu godang liat. Las disambay pasat kami. Siwa buanan nami. Tuhan pun amar kesinaga. Mau late? Iya. Baik nama? Maju. Iya. Iya, ada anak penuh berguna. Oke, maju kita. Maju apa? Maju kita. Ini Pak, iya. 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 Ini dia. Hajar. Ini. Iya. Baik seru dene ya, Pak. Baik seru dene. Iya. Iya, kompor spirit apa apa langsung. Iya. Iya. Oh iya. Iya, rapat semua di bawah. Rapat semua. Iya. Iya. Tapa dulu. Iya. Iya. Apa di sobat? Boleh siap. Iya. Iya, baik Caida. Horas. Oke, horas. Ido. Banang. Karena bina tu pada tekan dai berhenti kabar spirit. Baik nampak nomor siamak. Banang. Ahuri pudak kitor para doalo. Aku. Tazalo. Iya. Tazalo. Iya, terlangsung baik. Iya. Kaparo nak kau kita. Iya. Udah selesai. Berbagi. Iya, berbagi. Iya. Sama-sama baru, sama-sama. Iya. Horas. Tatar sempat kemamporu. Iya. Kau dulu madalah. Mau lihat mbak di Tuhan saat kau dengan muda Tuhami kapag goper nenggolan
Las mangihut do taka hula-hula persiat di bisa tikyon. Iba daw parjolo nila tuhat tamang baru nami bisa tikyon. Doh-dohan bisa luna berhabut di roha. Alanya kawang baru dibuat kami nila kaningan. Marhide-hideon inantaraja. Ima songo boros bir. Amang baru pada ni tutu ada nami. Asa firma poki baul-baul pacalongan. Birin baton di muda saluna. Tujuan nyarion. Jamak-jamak batong diamu akap samotan. Amang baru di bahasa tikyon. Taruh di dosa luna, godang dohamnya ka amaon naro, dagina naro, las sumatu pahami, ganti dia kabar spir, naro aku sama hamud batu ka baru nami pertama dokop bah. Ganti cerah atau maita, atau ngang baru beratuk sawan di be, sikap dia kabar spir na batu pahami, marhita hita di bisa tikyon, patoropon kabar spir na binod di nataraja, dorong nami basopon di tua di motor pahotak paruna, otik susah dia na boy terpatu pahami. Amat tadi bata amat tong panggohiya kapal sepasuna. Ala di pos berwate, di muda sana punya baru, tu berkesidaga. Saya sagalu pertama nate, udang bulak-bulak atau kupas apa akan dan di pasu-pasu. Iya. Ini mah yang baru, satan di pasu-pasu nama kita keulos. Oke tulang. Nah berjolo yang baru pasang gomam mah tu anaknya yang baru namion. Oke anak, masuk. Si nomor 2. Iu baru. Iya, pasang kami nomor yang baru namion. Asal nahata medua marohon nami, asal sini pasti gopa golang-golang pangalahuna. Tungsong onope ulos na buitas pasat kami, segurang maafin asuna. Matutu. Apa tok kamu mah? Musik. Iya, untuk kita, untuk kita. Romamu, untuk kita. Iya. Oke, lanjut matulang. Sudah 2 habis, lanjut tok kami mamang. Barang perjolo mahamu mamang. Masa tahu itu. Songo ni mate. Ala na ditarap namang kopar majolo hitaon namak katai. Ando ngamano di torunate. Mods. Jadi songo ni mak. Sada hata do hita. Songo ni do buru nami, bere nang bebere. Sada mahatata gabi majalah horas. Maule ate ma di Tuhan, maule ate ma di hita sa luhu na abang boru. Oh, lo tulang. Di son rodo hami hula-hula muna marga nibong ima panggopar panggabi di hamuna. Oh, lo tulang, gabi tulang. Marga sinaga. Nakingan di haroro nami amang boru nungay basata mi nakingan tersongon poras pir. Oke tulang. Kata ni nama tua matutudo kono nami tu hamu sa luhu na. Pir mapoki baul-baul pasalongan. Pir matod di muna sa luhu na jamu-jamu madalan ni pangomong. Matutu. Udo to si amang boru. Gabi tulang. Di parlaw ni amang boruon. Adong do siya dos. Tangyok kita. Jala di buwak kami do parhitia pasu-pasu tu amat tadi bata. Asanggia tujulan nerion. Pinitan ni ulo tadi baga sa sadarion. Lam taba-taba ma di si hadongan di hita sa luna na marhula-hula. Matutu tulang. Amang boru na basa. Siya das tiro hatta di na Maria Raja hita. Go na onom ma. Natahataya mang baru. Oh, lo tulang. Lagala si telung berdagul-dagul. Molodong pihak kana hurang lobi di hamutan lumobi na marhamarangke. Sa duhat tama na mga bulabu. Amang padde nami. Nay pasaton ulas parhita pasu-pasu mahamit to pargalengon namion. Asa beda mang majolo gudang na pasahat pasu-paswe. Gabi ho na. Iya, ba naman. Ya, dapat tuh kamu masuk.
Jadi songoni maang baru jalan lomak sili juang lomak sodi bababuan. Manang tu dia pe saluhut na pinoparnya mang baru namion. Saya tu si mada botan patsa. Si boboti maang baru pasaha mak tu saya dapat kenal baru. Iya. Boleh tak ketulang. Setabi bolon dia muna tubuhnya mang baru nami ate. Olah tulang. Suak songoni ma nak tuhita saluhut na hula-hula persiat. Akar raja nami raja bolon. Molope bersijuluak kita, maka peod dia ka dalam ni pasu-pasu perhita itu ulah persiat. Anak kami kitulat dohami panggopar lasami mse persiat di usat tikion. Lihat kamu maju waktu Tuhan ate, begitu sangat johami. Sokoni mah awang baru. Di usat tikion masuk mahami siak hula-hula persiat nainggolan. Raja Nabi Raja Bolon bodoh ni kau rok kami akapar piakna. Alalah hubereng kami di usat tikion. Dang dobe hubereng sir-sir salu dari kamu. Holat dua mana boy hubatu paham ya ka raja yang baru. Na parjolo mai tu hela nami. Na padua hamba tu bawa punami. Na obat nai. Hamu mga tu honak kang baru. Ka among baru nami on. Pasa aton nami ma. Dalam di pasu-pasu. Baru pe sada silopa ubi. Dua silopa puli. Baru tu sada pihamu. Hubatu paham ya kana uli sude ma tok kamu dapat ludet ya mangate. Atau panggual pargosi. Asal pasat tabilan di pasu-pasu. Baik namang godang na parusi. Jadi sokon molope tulang holan rohami tidak nama dua do nang di boda munai nang sudah ina pudung nong nang sok dari balia nang sudah ada do tulang opung doli nang pesi jamon di tangan atong na susadia atong saya duduk seret ni rohanami romahami huwa do ban ni rajai maniuk do manompa do ban ni rajai dos parwata te do libong teknologi dan pernah nama lebih kita langsung badi parodi sebelum kita te dos rata baik nama asal usah pasang pahami raja ni hula-hulai tapung panggopare baik nama iya.
Asa sana ulo sana deh kapan masih tiu-tiu nih. Sana dua tolong. Iya. Lanjut manusia carata. Ijo hami ma. Hula-hula na Martino Dohon. Situ Morang, Malau, Rumah Singap, Sitanggang. Jadi partikian aku bahasa tabe ma Tuhan muna tulak. Alai marpangi dua mahami sekalian maison dok hula-hula persiat pengulian nilai nami paperdi. Ala tok amin no. Asa
Sekalian Okay. nga sahali Setoki ko lang kata na tulang na. Jadi sunguni. Nami sinagaw di pogo ni alaman na sida. Isomma kami mga liat do pasahatos siluan namin. Ima yung namarlo do boraspir. Bayan tapos naman kudang liat na Panamang. Mamang bayan. Iya. Malata ma di punguan. Nasa rumah dua. Gabe itu lang, gabe. Son rodo kami among buru. Gabe itu lang. Tirasani among buru nami. Ata ni borspir. Firmat poki. Bahul-bahul pasarongan. Tusong onipe. Nahubok kami borspir. Saya sima rota di Tuhan. Saya jumpa pas persauliat. Gabe itu lang, gabe. Lasong oni. Silanjutna asa martangyak kita tutuhani. Ay sada do kita na mangido tutuhani. Di bagasan las nero. Matututo lang. Dapo tapasu-pasu do na mamasu-masu do na pinasumasu. Asa mar dos ni roha ita pasaton. Dirita tu debata marhite tamyakta. Tusongon
Songoni pe di haroro rami amak rajanya mang boru. Gabe Songo dia tulang. dia kaperdelan namin non. Gabe Susunde tulang. mahamu las ni rohan namin di gonggom Tuhan tasalu na pinop Eh, talubon matutu. pinop mang boru namin. Songoni majo hata Iya. bernito di sakala. Gabe tulang. Mau lihat ya mak nang hami pi mang boru do non hami do. Gabe tulang. Alah gabe, batu gabe pahami tulang. do di hamu eme namar lud. Gabe tulang. Gabe. Atong ang kia mari pudi pudi ni amang boru. Sai lam marlud do mari hamu aga biot. Marlud do nang amor matutu tulang. Laos ibatu pahami do boras pirditodi. Idok nama tuero pir poki baul baul bacalo. Pir todi muna lucu-lucu nang dia kapang. Boru tapai hamu aton. Iya. Sisa dia pa yamang. Dohono mas hono da tua. Basi titik sigop bagolang olang parauna. Otik sisa dia pindah pungun nami i sodal. Nai mau rupiahmu. Saya tuhan tamat tong manggogi. Matutu. Tapai tulang. Kami menghadapi hula-hula muna nomor kino dua sokong sini hula-hula persiat. Gabe tulang. Tung penuain sehari perdala kami dua pejuan. Jadi songon hatani ka hahak kuna pasahato beraspir kami pero konon nami dotong. Gabe matutu. Pirma bokki bel pasalongan. Pirma to timuna sudia mengboru nami lucu-lucu mah kabang ngomong. Matutu. Songon ni majo hata beraspir na boy kami hula-hula markas tangga. Maliate. Iya. Alai inarohako sekali supo ala dua unain pangulian inapo. Sekali yang majo. Gabe tulang. Gabe tulang. Mali ate madia mang buru. Di songoni ma dalan perhitian pasu-pasu tuhamu pinopar ni akamang buru nami. Sa ada mau tu anak ni par pesabo parsanggoma mau tu pinopar ni amang buru ba ama. Iya. Barbus ni roha. Tu buru na. Jadi anak. Sa ada ma tumpaho pupangguara parsanggoman. Oh. Berarti itu Lasima pahopu maya parsanggoman, tulang. Pahopu parsang. Pahopu. Masuk ke son. Amang pargol pargusi bae majo na asa hubay kami pasaton ulos si torok rabu perhitian nakatu bere namion bae ma amang pargol si Ya, masuk. Ya, masuk. Ya, Horas. iboto nami opu naimari opu rejeki saada matu anakna saada tu boruna saada matu Iya. Ya, Horas. parnina amang boros sada anak tu boruna sada tu pangkuaras sada baru muse tulaiku amani pander do ibotona. Iya, namotok kita. Iya.
Ya Horas. Don sian hula-hula namat pinuduhon. Di lain nami saluhuk nate. Olah tulang. Huida hamido haja garomuna hasada umuna di son. Asi marohan tu hatta parhitian non. Sailam tubuh marihamok hasada ukujulan nyari. Kita pai Tuhan marihamok kapasu-pasu nama libagada. Pai huditon nami. Jadi songono parjolo donon nami akamang boru. Olah tulang. Alanung adong hatatta di tonggore aja. Atong donon nami ma. Sada masilo pagadong dua masilo papuli. Molo penomang napiga hamu. Hasahatan ni ulus nagajang sitaro rapon. Tung sudi ma hamu dapotan uli. Atong di tahirohan nami ma. Sada maparsangko matuanak ni mang boru na saur matuaon. Tujolo ma mulai. Mewakili sinakin. Di musik. Musik. Disok kami na yung pasaton ulos paso-paso tu pinopar niya mang boru nami on. Pa namang musik na siya ni. Dapotan. Iya, dapoton. Dua Singapura. Iya, diatur. Horas. Jadi pulung na. Terop ma dihamu hahana, terop anggina. Songoni manang boruna. Hidup nama tua do, tibo mati yang di rumah, gajang hati yang di sobo. Magajang umurnya mang boruna, saur matuaon. Saya macam ma umur mona nau poso. Emes tambah tua parlinggo manisi borok. Debatado si leo tua, saluhu nahita di paroro. Sahat solo 1 3 ras di poltak ni bulan. Sahat ma ipatu pahamu ulau sarmo tinang guru saat kita kawian. Jala horas huti ramoti Tuhan. Imana hata nami ang baru uduti hamu. Ngasih kok sian hahan yak kabar tubuh nami imana sedabang lian repur Tuhamu marga sinaga. Kami pe pas kopon nami manusia Tuhamu pargelengon nami. Pesahili mangalasana onong baru. Olah tulang. Dulu majo sian hula-hula na martino dohod do nakaning ate. Olah. Jadi asa ready ma akka hamu berenami na hujo kami ate. Olah tulang, joma tulang. Jadi soni mang baru asa mengeredi hamu tu pahupu pangwari masara. Oke, masuk pahupu pangwari. Baru tu anaknya mang baru namion. Sini lah. Nah, tu anaknya mang baru namion. Bardus ni Roma hamu akaleku manang naise utusan. Si amalo hamu maban. Iya, ada foto kita, ada foto. Lihat toh. Iya. Ya, Horas. Oke, lanjut bol nami. Nau paruso nasa di pasar tami. Ka presiden di pasu-pasu. Iya.
Iya, Horas. Sudi bahamu pinoparnya ang baruno amio dabotan songon ulus torok Rabu perhitan ni pasu-pasu. Sudi mahamu daruli yak ka pasu-pasu na siya. Songon di majo ka atas yak kami hula-hula muna markas tanggang. Mau lihat eh? Mau lihat. Yang sudah ada dohum. Nah, pesi jamon di tangan na susadia. Malu betul lang holan marsopa kami naman di udo bandar jay. Radi maru haner jay. So ni mau pengen doham sabtu Gabi, gabi amang baru. Para atur tadi parjongjong. Iya. Neng Rona sida. Iya. Iya sa kita. kita. Belum bersiap betul. Baik, dapat Naik sana ba namang? Naik sana ba namang? Iya. Iya, rabat, rabat, rabat. Nah, rabat terus, rabat.
Ambang boru takas do. Asa sahat na uli sahat na denggat. Tinahu mo el tiyo pinayat tu panguatan. Dapoto si titiyo las padomu tu asatan. Iya. Horas matu. Iya. Tahu duti kami muse bangkoraon di hula-hula nami pangulian ni anak. Malau nakingan nga masuk. Bakara, rumah pia nga masuk. Si Tanggang nga masuk. Si Dabariba, Ninggolan nga masuk. Iya. Jadi berarti dua naik ya teh, dua naik. Nah, di dia nasida. Malau, odak sada nakingan ni, daw? Oke, Malau, iya. Bakara, rumah pia Sidabariba. Iya. Oh, Sidabariba. Batitolo. Okay. Iya. Malau, Bakara, Sidabariba. Para musik. Gabi ko lang. Iya. May naman kasah ko tamu happy hula-hula namin. Iya, kita
asa firma poki baul-baul pasalongan. Birima to dimuna julu-julu Matu tutulah. Songoni ma di hamuna marga sinaga. Asa betul, tapulan betul. ni si bagating di dulu ni pangiringan. Horas jalagawi hamuna nama ramaranggi. Saya totong. Saya totong iring-iringan na masih pagiring-iringan. Songoni ma jolo kata betul lah. boras pir nabu terpaksa hatami ate betul. boru. Sonari Iya. pertikeno pinasahat. Sana pangalan na boru. Aja naking Razay Bakara. Na marga Bakara. Dibaga seperti kianon, hima di parronami, dinasahata mi di po bunya lama muna, nunga di pasahata mi nakingan, hima eme naulo marludu. Tangyang nami may itu amata debata. Di eme na marludu na hubuak kami, say marludu-ludu marihamuna, panggabi parhorasan. Say ang giat matujulan niya riyon, lamar taba-taba di hamuna tarlumobi ma di paparan niya mang boruon. Aka nauli na denggan pasu-pasu ni tangyang nami tujulan niya riyon tarlumobi ma di boru nami do di hela nami. Laos di baga sa tikyon di par saur matuaon ni amang boruon. Do hami martangiang tua mata debata asang giat di pudi-pudian ni panading ni amang boruon. Dapot di hamuna parjulu hasa daun ni roha. Mula nunga sada jalados roha muna lamang mula kaulau muna. Nunga matsailas roha nami saluhut na kaulau muna. Pang muna man na jinalahan, dapot manangakan na nilua muna. Tua kahari na bang iton. Songonima hata nami mardongan mauliate. Dohami di so dia ka namar tinudoho di paparan dia bungi sila sabungan. Tunggu au pe makataonon. Napos dorak wa mang raja pasu-pasu sarapat bacara dohita. Songon hatani boraspir sian hami. Marga sida bariba sila lahi margana. Asapir mabok di baul-baul pasalongan. Birma to di hamuna luju-luju manang yang kabang kabang. Songoni manang hatani silo horaja. Di pangulian nilaiku se paranap. Tong masongoni birpoki baul-baul pasalongan. Birma to di muna dibuat kami do mada petok kamu di hatani boraspir. Birma poki baul-baul pasalongan. Birma to di muna luju-luju ma salhu dari hamuna ka sinadongan. Sino bote mamalate ma. Apar besi nami labang pehon ulus na gajang bahami sa gajang barita gabi gajang barita horas bay namang. Ya, semangat. Ya, namotong pila. Ya, tutulang, ya, tutulang. Sonari besar kami, dia buru nami, dapat pungon nakaning. Iya, tercalo Orang hita. suaramu. Asasi kop sa nasida. Iya, pasat. Jadi soni ma. Oke, telah. Pariban nami ate. Isodo do ami mayuton hula-hula ta. Jadi tusono penay perdotong nami akabaribamu las maroham. Tong katay na matuay na maroham nami asa tonggi mabetong bay no muna itu gula asim manang do tusira. Soni ma siro nami tu pariban nami ate. Pasat langsung. Oke, lanjut tulang. Kami molong arong sonak anggota gereja Gesja alana kebetulan nunga terjadwal 10 malam KKR. Jadi nunga perjanjian na sugot jam 5:30 jam 5:30. Jadi sebenarnya apa situasi acara di sonai? Nasi puldo biama. Jadi maksud tu talului ma solusi. Sokot dia, Bang, sokot dia. Ngaro aku sono ma solusi. Alani on anakku dong. Jadi pangupuni perjabodo sebenarnya. Kalau nggak dulu honi mana be sebagai pahopo. Alay ala patita do patita nami do tongon anakku don. Wakil homba tugas pengebumi on tu anakku na pakolongyon. Jadi buah hita. Asa berdalan di sana, berdalan di sodegan. Ang arapa may bigi hita. Lu mo di tabona suhut. Buah alus ta. Sada alus mahita. Oke. Sada alus mami amang pamulan
di ulau di gereja berdalam di ulau bisa disoting. Oke, Bang. Mau lihat ya, Bang. Jadi- Oke. Oke. Pangidong kami anggota gereja sidang Jembatan Allah melorong di sana aturan sokya di sudia pengadung agudang mape persiapan di sana. Jadi Roma kita saat tabain acara terakhir. Nah. Pangidong, jadi semua dia Oh. Jadi pas dari di Tonggororaja onoma ulos ya kami. Oh, betul lah. Jadi di son na perjolo guaran nami sada may tuburo nami do tutuhela nami. Ah, di son Baru sada may tupahupu nami. Tubuna. Baru naubat nai Ilopit. Molo naubat nai akan mengburu ba hamu mamay Oh, miyakon tutubuna. mana na tu dia. Iya. Ala nung araw kami siat tano bakara mangibati tano dairion ala ni di parsa urmatuaw ni amang boru namion. Laos ala ni di bagasa tikion. Hubuak kami do ulos herbang parhitian ni tangiang tua mata mula jari na bulun asanggia ditupak ulaut ta di bagasa sadarion. Oh, betul lah. Di pudian yon jalo muna tapo muna kana uli na dingkan parbueni aka ulaut ta sadarion. Ala nunga sa urmatua ang guru namion. Tangyang nami tua mata di bata. Asanggiat akapaparan na lobi sa urmatua. Asasahat tunamar nini sa tunamar nono sa luhut na kapaparan naon. Bama di hami amang pade nami godang na marnini marnono. Sa de sorpida tulang. Foto kita. Iya, lihat tuh, Nathan, lihat tuh. Iya. Iya, lihat tuh. Iya. Lihat tuh. Ya, horas. Horas. Oke. Nami. Onam ma ulus bono nami ate. Parjolo maju hujolo maju lain nami. Jolo malay nami do iboto Oke, nami. langsung matusan. Oh, lo, muson maroma humangarap. Masih. Baru Berapa? aka bereima. Oh, tubuna. Oh, lo. Jadi opak nai Idea. hamu ma. Hamu memangguarin opak nai. Asa Idea tersimpel. tubuna. Sali pasat temahami. Tubuna kayak dia. Pasu-pasu. Tu lain nami on. Di halaki nomor tinuduhun. Doa kay botona. Bay namang musina na Iya, parusi. musik. Masuk. Komunitas. Maju, Tom. Iya, lihat tuh. Iya, horas. Iya. Oke, lanjut Ah, musik wala tulang. tema. Asabay namang musik na. Aning rohami pasat. Setabi siya tulang. Ulos si tolo rabu. Ito kayo tulang. Pahop, punakin na sumatsalo.
Ang dia lah. Ay dia Bapak Insan. Ica. Hica do, hica. Ica do. Oke Pak Ica. Pasonok ma jatuson ay suruh ka hula-hula. Ay dia. Oke, masuk. Ido. Meloro aka si matuan iba terdepak kono do. Usum majaho. Para na pariban. Tujuan kabuna dua. Ido. Ay ro aka si matuan miso. Jadi botido di hamuna dua. Marpariba mahita. Alani hula-hula to. Dang itu. Jadi maula tema di tuhata maula tema di punguan las ni roho. Mangihuton hula-hula to. Isudo hami saluk na kabaribamu. Boru bere sila isabungan. Mangihutor raja ni hula-hula to. Nakaningan mga di pasah dalan ni pasu-pasu. Jadi hupa pungu hami. Songon gatini boraspir. Otik dang pala hataon gudang dang pala pujion. Oh, itu lang. Di hamunan ada dua. Songon hatan ni sido tua madonon na. Titin na tinopa. Kudong las ni rumah. Otik susadi na upasah tamion. Di batado angko namang kohi pas-pas. Matutu. Jadi saya ada roh nami. Alai di pangkoraon dua hamuna. Jadi saya ada roh nami itu Bapak Ica. Saya ada roh nami itu Hobariban. Jadi omma hamuna dua mama jalon pasahat tamu mak tu raja ni perburuan muna. Ai dia nak kane. Oh, omma tu hama. Tu hamuna ada dua. Yang itu horas. Musik. Yeah.
Dihami damar hula boru, kinahum wal tio di batu panuhatan, basi tio nabalon nami las padomuma tuha sahatan. Jadi hujung kami mamuse di hula-hula nami nak kena martinodohon. Si Majutak, Tarigan, Sinurat, Tarigan, si Jabat, si Litonga, si Pakar, si Jabat, si Torus. Partikan aku pasang atu amun atulak. Di hula-hula na martinodohon, betul. Asa mangarade na sida. Atong paima mangarade na sida. Hobar di gora-gora di hami bona suhut, ngai dia hina. Sian hurian itu hatta gesya, sian hurian itu hatta gesya. Tabak ke partikian osatokin, hubas hatta mema tuhamuna, sian hurian itu hatta gesya. Di Sudeaka keluarga yang berduka di tempat ton. Kami roh sebagai utusan dari gereja kita, GSJ Sungai Kehidupan, Pangguruan. Mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya buat keluarga. Kami percaya keluarga yang di tempat ini adalah keluarga yang mengenal Tuhan Yesus. Tentunya keluarga akan mendapatkan penghiburan daripada Roh Kudus. Jadi di keluarga Saluhut Nadison, Tarnembobi di Inong, Opung Edo Boru, Dison, doaka keluarga Terlubobi Ianakon Sasudena, Dison dari gereja kita, Adong Dodi Baen. Satu anggaran buat keluarga yang berduka sebagai pengganti dari karangan bunga. Jadi ipasahata mima sonar itu keluarga on untuk sedia pena naboy tarlean ni huria itu adalah kesepakatan dari kita. Semoga ini menjadi berkat dan membawa kebahagiaan buat kita di kemudian hari. Jadi songoni majohata sian hami berdomu tutiki jadi plasma rohani suhut songoni nang hami. Jadi ani pasahatan nami maamang. Maulah tenang, masuk nami tersonon. Asabu secara singkat, ditikian not di nomor sesalamani kita, nomor selobak kita, laps disima molodong napi nasahat nisian hurian itu hatta gesya, alai jolo perjolo bahwa manateho kami. Maulah tema di hatta maulah tenang di hurian itu hatta gesya, di sadatikion namoru sada bilang-bilang sian hurian itu hatta ima opung eduduli. Atong sian hami bona suhut marga sinaga beserta keluarga, tutong buka muna di bagasatang yang muna di huriat tatu hari na mangkiton. Asa tumibu tara penruhanan pikiran dina berduka. Atong marhita ima na pinasahan ni huriat tay, say martaba-taba matong bisuk na siya tuhatay, marbungaran hatan ni tuhatay, dito nga tonga ni huriay suang soni ng turuas ni huriat tay. Malo betong hata muli atin na bubasa tami, tuwari na mangkiton, martaba bisuk di tonga-tonga ni huriat tay na di pakobasi ni huriat tay di tabi tuata. Sirubotin mahaminang. Kami menjal horas. Jadi aning pasahaton si Doni kami. Baik maju amang permusin nami kasihnya seperti sungai. Dapat pasahaton. Mana mak?
beraspir. Iuti akadainang nunga di pasahat hatana nama. Jadi dohonon nami songkatarin nama tua pirin na pokki bahul-bahul mapasaloman pir matodimu jamut nang angka pangomoan. Matutu. Soni matong hupasatay matong corongon tuhita na sa pejuan. Oh, lo tulang. Ang baru sesuai tonggoraja idus ni rohatta onom may pagiduhamu. Jadi sada mohon naboy terbaik kami huito nami Iya. baru tu bere. Dia naking mengerade. Nama lo nami pasaton pasu-pasu mami bae ma nau parusi. Iya, kamu ida masuk. Sebenarnya bulu songona udang berani omani minggu nate. Buru do hami dison alai manang bo HP tutupon nami do saluhuna. Ala itoku nyon nelak ne lekku sinagaon. Dang berani hami mengape onon. Sesuai dengan tongkor raja ya tai onom. Bulu na berani hami ne duodo. Atau ngamang pada nami. Asal pasatami ne dua nai. Songon betul lah. Boleh juru hami jo no pak ne bulu. Anggo on pasatron no paton ditongan ibagas. Dang berani hami bulu sono. Hulai kami hulai nami Paido. Olah ni dua den na. Iya, kamu apa satu tulang? Iya. Tak kebeo. Pada nami, baik kamu. Oke, lanjut musik. Maritangitang dia kaparitangitangan mertabadabak ka na uli dia ka na supanagaman gabi dua versi hami di son raja nami amang boro pacukot dohot pangulian ni anak nama Marangi dia jumolo ma padalonon nami di Persiati 5 anak nama Marangi. Oke. Sesuai kesepakatan amang baru onom do dalan ni perhitian ni pasu-pasu nanang si pasaton nami hamu mamangaturhon na onomi perdalan na sada matuhela nami do tu baru nami dukon niya turhok kamu ma ay dia mangarani na sida mudoroti amang baru mangalak pasu-pasu ete nama lo nami Padang mamajo musik na nahobar tu ulaw non. Iya, tahu teman-teman. Dari sorp itulah. Kami mamuse tupahop punami. Oh, pacukok nak ngaji tu lah.
Punami. Iya. Idea. Kopi. Baru. Kopondasida. Tu bapak nama saya. Oh iya, tu bapak anak. Tu bapak ni Punami i. Oh lo. Baru. Hamuma mesti mengatur honong baru. Ya kembali mesti nomor dulu di sana. Ala neng mga pasu-pasu nama kami merhiti ulos na gajang. Tupa Punami on do tu sude kabebere nami. Baik damang mga godang na naupartusi. Ya, ada foto kita, ada foto kita. Boraspir. Nang si pasaton nami asa upasatami jo. Apalari bertikyanon. Nama lo nami bain na bartusi. Iya. Iya, kami kita bencalo. Ya, Horas. Jadi na punong nang sosakot dari Balia. Dak sudah ada doum nang pepa bendanan tangan na susadia. Atong raja nami raja bulon, mangaradi marajay asaro hami mata botor rajay. Atong ama promosi nami. Iya. Kita mah. Gotak supay-supay. Iya. Dicabay na mah.
Iya, lanjut na Bor, lanjut Pak, lanjut. Bidawin na itiyo, pinay matok tupanuhatan. Padamang matok si tiyo-tiyoy, los padung matuhasatan. Iya. Firma todi seluju-luju ma aka Kapasamutan. Oke, Mang Baru. Ima hata nami sian sida bariba. Ate arong dobe? Iya, turnaw Bajar Nahor. pe nama nupaki tulang babe no. Malau dobe, malau. Pirasa ma tu malau. Ay dia, malau. Nahor, asa so mahita di jojo ni hula-hulat lah. Jadi ilo tutu yak katulang nami. Apalagi ilo kisah tikat tutu ima di par saur matuan ni amangon. Hiding do hami songot si matuan ni boru Bajar Nahor. Torso Mang Baru. Olo, torso. Adong ipapung hami sa otik. Olo. Songon tupak nami yan kami natutuan ni anakku Patirebon soinang permain. Jadi itong otipion tutu saya gudang ma pinasuna. Matuto Mang Baru. Iya. Sian hula-hula Bajar Nahor. Iya. Saat Jadi songoni mariha mamang, ison jong-jok kami pargeleng muna. Ima namang huton anakku si Rizky. Tuk songono pe iharoro nami amang. Las maruhamu majakon iharoro nami on. Songon hatan nama tua nama dok. Titin natinoba menna hurung las ni roha. Otik sosadia benon, sebenon ni tangan nami. Songon namang urubihamu. Las maruhamu na. Songon ima pedohon nami tuhamu hula-hula nami marga sinaga. Melihat Punami, pabubiya teh. Kalau tu songon dia pena menon na buhay terpatu pahami raja nami. Ido pena buhay terpatu pahami. Atong, nabuk masuk nama dua. Manusia pala matong martahu matong di rubian. Horas marajay na majalo. Marlibak gade hami geleng muna na mga lihat. Songon ima atas kami marga sejabat. Seduk buti mami. Mangaradita. Isom magodang lihat, isom magodang soba, isom mapasa siluan nami. Asa beda mang magodang na hopartusi. Takas ba namang takas? Gadi.
tua-tua, Raja Huta, Raja Nani Dapot, Soksoni Dohon Pamareta, di Lalaroha, sabar dalam mahamamang. Sen hami pun nasuhut, mangidom mengelek tua dobata, asa buinian, tapar singkat waktu, bahaya tama. Alana nga, agula pari ni, dos matahita, tapasahama, tu mata raja, marsuara kita mah. Buah ita, dia mau aman namin na namin perhubas. Alay tarsongonon, ador sumardalan. Alaon nama panipulina. Apalagi sian raja nani dapot, kamu dihasuhuton, raudur mah kamu sude. Alaon nama panutup acara tuh kami nama. Mengaradita semua. Jadi kami berpanggidoan ada orang solan ya ke acara dali-dali tangpe ibakibenya nama. Parihur-ihur. Jala jo Pak Bicar. Perpucunya ada. Jala jo Pak Jungjung. Pertulatonga. Botohoku taboru. Jala jo na tua-tua. Perwakilan Huta Jaya Jalo Jo Usilipong do aturan na. Ido pemerintah tempat nak kinunga. Horas majalah gawe ada orang sonido hataniwa perjoli marsatawi sangat den nabotohon ujung nama jari-jari ada orang sonido hataniwa perjoli marsatawi. Gabi amang. Soalnya memang su nami. Gabi amang. Nian takas donong binoto. Alewanang nawo HP, arong songan hatan nama tuan nama dok, marula hula din na songan namang usaw tohon, songan ni maharobak ko na di barene tanon. Gabi amang gabi. Takas songan na binerek namin di son. Naung pinasaha mo ima songan pinggan nahot. Do na sa isina. Jadi habi naman isiwa nama dukun. Dia mahata namang, dia manidok na takas mamang marhata sa gabi huwoto kami. Gabi majalah horas dia mang raja nina tua, Raja Huta, Raja Nani Dapot na upar sangapi hami, satu pamareta panggonggomi di 2 ton. Tungatong takas sutangi hami di suku-sukun ni Raja Huta nami menang Raja Nahudapot tami di 2 ton. Takas mapabotohonon nami di hari-hari nung salpi di nang pahoras sa dan atoras nami nawalongi hami sa tonga di Bagason. Ima laus hupatu pahami di tikyon pasangapon na toras nami esta saur maduani na toras nami ima opu edodoli. Laos marhitay panuturion ni Raja ni natua-tua ni Huta. Marhitay panuturion do panireon ni Raja Huta. Sokson do Raja Hamuna Raja ni napot tingkat jalauli di wilaw ta di Bagasan Sederon. Atong marhitay dinang hupatu pahami. Pesta sarmadua ni natoras namin asa totong buwag ka muna ditangyang muna. Tuwari na mga iton. Ditonga-tonga ni Hutaton asa gabi si Gadyang umur dala si Horas dala gabi kaganul tangan namin. Tuwari na mga ito dala tro akagoparan namin. Molopitong naman ukur Raja Huta namin manang Raja na Hudapot namin. Ima buwa-buwa na, ima hatanan ni doon. Sinubot yung maham yamang. Isukun-sukun namin manang di buwa-buwa mo. Na marujung ngulu do hape. Ima na tua-tua na takakolong yon. Do ibagasan na na mangulahon para datang mahabehamu di tonga-tonga ni hutat tahun. Kami betong nama do siya na tua-tua na tongdo na turut berduka cita dibandingkan ni na tua-tua. Jadi sila ni alang ngasih kop di bekamu na mangulahon para datang manggalar buhut ng majalo at tongdo sila ni sidoro na imasongon hatan hidutua na madog asa martata mabaringin marurak jabi-jabi. Horas to diwa dingin tu pakon niya buta bulan jadi. Matutu. Asa horas si Birnito di matutu dari atas di pinggam pasu. Horas mahita sa luhu na si Tuhan tamatotong na masu-masu. Matutu. Bodi mah atong rap adong mahita. Horas tuluhali. Horas. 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 Esalah ni ang pende nami. Manang nabu HP. Aladong do di batu pahamu uning-uningan di bataki. Naroha. Dusruhata amang isi mahita. Naro. Parjulu manang nahami dua mang naro tua do bamu dosrohata. Ada nami asa udah potong kami Raja ni tua-tua, Raja ni Banggonggomi, Raja Huta, Soksoni Raja na udah potami do pamarenta, pamamang godang naho partusi. Ya borok baita.
Arong natinggal lagi. Jabar di perhubas, bulubui perhubas ama ina naposo. Ya, patupamu may sida ka amang baru. Jadi, ala naung sikko pamang diulaw ta. Ala hamudo di namamuhay, di gosi-gosi mo Iya, namang Jabar tu perhubas sama. Tong mahamu Perhubas naman ina. puli. So, hindi mo pasakata kami, ito amang padde nami. Maulah tema dihamu bona suhu nami. Disiada naung sikop sude ulota. Gabi amang. Malaysia nama muka sampai tu namang ujungi. Namang Iya. ujungi. Gabi mang. Jadi Malaysia kami pademu dohoron nami ma Gabi, asa gabi. takas mau burpura takas kola takas ma mu maduma jala takas pa mamu tutu. kupa dua hari songgok masih buruk songgok tepea-pea horas mahamu sugi suhut songo ni mahami nang sahat ni solu sa matubur tian deling mahita mangulu sa totong masatu panggabian songo ni mahata siya kami molo pademu jadi songonon alang masubi abu ko bedali tadi molo siya kami non ubat kami tutup kami non sa penon buah Tuhan Gabi mang, gabi. Tatangihon ang noda, tatangihon ang noda. Boron sinda. Pula manotor be. Ya, nampula manor torita.
Kenang-kenang ambay, dokumentasi. Iya. Satu dua. Dongan melayani siang gereja sidang jemaat Allah. Jadi kebetulan acara huria nama di Somai kita suhut, di Sima bangunan di huria. Sok kita suhut. Sambil berjalan acara, di Somai kita sudah di Som. Mari kita dan mari tangan langsung ke firman Tuhan. Mari kita, O Jerusalem, kota mulia. Di dalam nama Allah Bapa, Putra dan Roh Kudus. Malam ini kami bersyukur di hadapan-Mu keluarga besar Opung Dodoli yang sudah meninggalkan kami ini ya Tuhan, dari dunia yang fana ini. Perpisahan sementara ini membawa duka dan kesedihan di tengah-tengah keluarga besar keluarga kami di tempat ini. Tetapi Engkau berjanji memberikan roh penghibur bagi kami keluarga besar, sehingga rasa duka, kesedihan akibat perpisahan sementara itu sepeninggal dari orang tua kami ini, Engkau gantikan menjadi sukacita bagi keluarga besar. Bapa kami yang baik dalam surga, kami bersyukur oleh karena mulai tadi pagi sampai saat ini acara adat dan acara keluarga sudah berlangsung dengan baik oleh karena kasih dan kemurahan Tuhan. Bapa kami berdoa di hadapan-Mu,
apabila kami ada melakukan hal-hal yang tidak berkenan di mata-Mu. Selama kami laksanakan acara kami ini sepanjang hari ini, kami mohon ampun di hadapan-Mu, supaya kami layak Tuhan di hadapan-Mu. Kami serahkan semua keluarga besar ke dalam tangan Tuhan, mulai dari anak, boru, menantu, semua dan juga cucunya, semuanya kami serahkan dalam tangan-Mu. Sepeninggal dari orang tua kami ini, terus mengalami berkat-berkat yang dari Tuhan. Terpujilah nama-Mu, dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Bapak Ibu yang saya kasihi dalam Tuhan, beginilah firman Allah dalam Injil Lukas 16 ayat 22. Kemudian matilah orang miskin, lalu dibawa oleh malaikat ke pangkuan Abraham. Orang kaya itu juga mati, lalu dikubur. Sementara ia menderita sengsara di alam maut, memandang ke atas dari jauh, dilihatnya Abraham, Lazarus di pelukan Abraham yang ada di pangkuan. Bapak Ibu yang saya kasihi dalam Tuhan, tentang kematian firman Tuhan mencatat dalam Injil Lukas ini, kaya dan miskin sama-sama mati. Tetapi ada perbedaan mencolok. Yang miskin itu ke pangkuan Abraham, sedangkan yang kaya itu ke alam maut. Di sanalah penderitaan, penyiksaan itu dimulai. Tetapi setelah saya baca ayat ini, yang membuat orang kaya ini masuk di dalam alam maut itu bukan karena kekayaannya, dan yang membuat si Lazarus yang miskin ini masuk ke pangkuan Abraham bukan juga karena kemiskinannya, tetapi satu hal yang menentukan apa yang mereka lakukan selama mereka hidup. Selama kita hidup sangat menentukan kemana kita setelah mati. Itu yang menjadi catatan penting dalam hidup ini. Dalam Yakobus 4:14 berkata, hidup itu seperti uap. Seringkali saya katakan dalam khotbah pemakaman seperti ini, lihatlah bahwa yang ada dalam peti ini bukan lagi opung ini. Suatu saat kita juga ada di sini. Tentang kematian itu adalah seperti berdiri di loket pembelian tiket. Artinya beginilah, kematian bukan karena muda, tua, bukan karena sakit-sakitan. Saya tahu betul, opung ini lama sakit, tapi umurnya sampai 77 tahun. Sebelum saya akhiri Bapak Ibu, baru saja seminggu yang lalu saya memakamkan jamaah Jumat. Selalu kebiasaan saya di pemakaman mengoreksi setiap salib itu tanggal berapa meninggalnya, tanggal berapa lahirnya. Rata-rata 20 orang kuburan yang ada di sekitar yang mati itu usianya tidak sampai 50 tahun. Artinya opung ini sudah sangat luar biasa. Sekarang sebelum saya mengakhiri firman Tuhan ini, yang menentukan kemana kita setelah mati adalah apa yang kau lakukan selama kau hidup. Itu saja yang menjadi renungan. Kenapa? Dikatakan firman Tuhan, baik miskin, baik kaya, ada bersamaannya, sama-sama mati. Untuk itulah, tentukan saat ini, biarlah firman Tuhan yang singkat ini menjadi renungan bagi kita, untuk memberangkatkan orang tua yang kita cintai dan kasihi ini ke peristirahatan sementara ini. Besar harapan kita keluarga besar, hidup berjalan sesuai dengan firman Allah. Begitulah firman Tuhan yang menjadi renungan bagi kita. Ingatlah, baik miskin, kaya, sama-sama mati. Yang menentukan kemana kita setelah mati bukan kekayaan, bukan kemiskinan kita, tetapi apa yang kau lakukan selama engkau hidup. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Kita bernyanyi. Kita di pinateta atau berala na di surgoy. Sambil lihat kami matiki melihat opung ini yang terakhir kali. Sebelum itu, ada unang beitangin sida, bola mamerang nama terakhir kali. Adong doa mana di surgoy Tuhan Jehovah Dewa Tata Iras kau duti man.
Oke. Oke, selamat jalan Mbak. Kamu dulu asal kami ditutup makannya kita. Di bagasan keluarnya anak Tuhan Yesus Kristus. Rodo kami berdoa mulai Tuhan pasangan bersoal mengenai satu kenari berhak mahami, berhak tundaki donamion, itu peristirahatan yang sepersatu kinari oleh Tuhan, kau matut nama Tuhan, jalan nama Tuhan. Amin. Saya adalah hamba Tuhan, berkata kepadamu, Opung Edodoli, Tuhanlah kiranya menjaga keluar masukmu. Amin. itu cuma di pasar tanah asal. Lama au. Sambil kita berjalan. Sambil ini, dia mesti ada yang berapa di surga. Waktu baru. Mana jalan? Pak mutar dekan. Ini dah ujung dulu. Pak, maju ujung dulu. Maju ujung dulu jaruan. Putar. Apa sih ujung? Iya, pas. Turun. Oke. Ya. Dan belakang. Awas miring, kurang miring. Masuk ke hijau. Awas kantuk. Enggak, kantok. Mentok. Wis. Dulu senter. Senter. Ayo turun. Turun banjir. Menangani inganan na dumenggani di surga sonangani
Bapa di surga, yang kami kenal dan kami sembah Engkau di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus. Kematian adalah pasangan hidup. Sadarkan kami atas apa yang dialami oleh orang tua kami hari ini, juga kelak kami akan mengalaminya. Maka selama kami hidup, biarlah kami hidup berkenan di hadapan-Mu. Hidup melakukan apa yang Tuhan kehendaki sesuai dengan kebenaran firman-Mu. Dan saat ini bersama dengan keluarga besar Opung Edo Doli Sinaga, kami sudah berada di tempat ini, di tempat pemakaman ini, di tempat peristirahatannya yang sementara ini. Untuk itu, biarlah kami lepaskan dengan hati yang rela untuk beristirahat dengan tenang orang tua yang kami cintai ini. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Firman Tuhan berkata, dan sama seperti manusia ditetapkan untuk mati hanya satu kali saja, dan sesudah itu dihakimi. Aku berkata sebagai hamba Tuhan, engkau Opung Edo Doli Sinaga, ditaburkan engkau dalam kebinasaan, akan dibangkitkan dalam ketidakbinasaan. Ditaburkan dalam kehinaan, akan dibangkitkan dalam kemuliaan. Ditaburkan dalam kelemahan, juga akan dibangkitkan dalam kekuatan. Maredehita. Maredehita. Kisedo ale-aleta nasa olo mo bay. Kisedo ale-aleta naso olo mo bay. Ale-ale na sumurong. Ale-ale na sumurong. Ima Tuhan Yesus. Sebagaimana yang berkenan kepada Bapa di surga, dalam pemeliharaannya yang penuh kasih telah berkenan mengambil kembali kekasih kita, Opung Edo Doli Sinaga. Maka kami telah memakamkan jenazahnya. Berbahagialah orang yang mati dalam Tuhan sejak sekarang ini. Sungguh kata roh, supaya mereka boleh beristirahat dari jerih lelah, karena segala perbuatan mereka menyertai mereka. Amin. Ipasatami matu keluarga sebelum tak tutup ibaga satangiang maluadong nama betano perpisahan iliak kami matiki. Kadang boy ya. Ano? Oh, okay. Ay di sa kulina king soma bet. Kadang arong tano. Lewat di mana? Kadang tano. Sini sini. Sini. Kubagas do luar do bunga ikan. Arong dobe. Ini. Kita bernyanyi tiap langkahku diatur oleh Tuhan. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan, dan tangan kasih-Nya memimpinku di tengah gelombang dunia menakutkan. Hatiku tetap tenang teduh, tiap langkahku
tangyang. Paso majo slokin. Rak mahita mangido majalo di tangyang alia manami. Alia manami dari benujang. Saya berberi mangwarmu. Saya roh maharajamu. Saya malam teroham di notomo song dari benujang. Lemat kami sadari mahu siapari. Saya sama dosa nami song pada nami. Di dosa akan mendosa Tuhan. Una kami tugilut tu pangujunan. Palua mahami siapa nago. Aihola puna harajau. Do tagugun. Roli rasa ngakon saliling mililing na. Amun tajalo mapasu-pasu na siya tuhata. Asini rohani di bata amata. Dot holong na siya tuhata Jesus Kristus. Dot persauran dami na sumurung siya tu di perbediaman na mga ramoti hita. Di bagasa sa darion manotong may rodi sa liling ni liling na. Amen. Ipasatami ma tu keluarga hasuhuton. Molotung aron nang pasahato muna moleate. Sabil ma ditutup. Ya. Jadi moleate ma dihita sa luna. Amang Raja. Moleate. Moleate. Oras ma minta dulu ipasatami ma dua mo.